Como ira singincho bori bura tukokwana abakenya kurwa chingongo aho balia basangirekana gose bacha segetie keiga kurigereria umuyego na ogendera teko kogendererwa nabo igase ensemo yende kurigereria umubere ritanganie kemambia nigo umubere unyaguse Raila Amolo Odinga nigo irwase ebunge nene abwa sabarai ao banyara bagoika aroro erikurigereria umubere ina bone bura tukokwana nigo abakenya bono bairwe ribagana barabwo kurigereria umubere unyaguse Raila Amolo Odinga igono ntwaro chena nigo public viewing yagani eriko kwarekana ase amagache bunge enene lakini nsi chidakika chinke sana umuroberi uyoga chinchuko erwa segetikeria Kasarani nabo igono ntwarigereti ali atite aga korekana tutaracha sumuyiga olero tiaturacha kaigoraria ase twatigerete na hali yakorekanete na mona segetikeria ya Kasarani litangani igoro abantu bange mbeso geti sana abanta bange sana na abanta bange konyore serikali yabangire nga Raila kuirwa arigereri wese amachenga parliament no ari kuirwa abantu bagenda batare ekero kibaki asirete na bege tu parliament ari no injina chitenkana nkamora lakini gora abante beso getie na mbe nyinge kabisa koru ekero bakapa bakagenda bake airport Jomo Kenyatta International Airport ogosoka woka koru mari go chapaka paraga eye almost 2 hours 1 to 2 hours abari kogenda ngora batete tutete turi rumu gakoyo ndubwati araka tiga tutare ngora bone kareka igo ngagete ngabari batinete security kare bachitukuriye bakaranga mbakunyara go contain a situation abantu abambakunyara ko ba contain ase Nairobi town ne nkati bwati bagarisa ine nari bagete bagake sabo gatagento tokora bono tigatumwira araria Kasarani maiga batara mwira Kasarani uso kuri ronyo kwagire tibya ari parliament konya abantu bangere ko batabwati oboremereri abandi batagete basoime abandi bakarina chikore defense igoro abandi bakarine ebita igoro batagete bakore kieke basoime yani babere marire iraga gocha abanyore baroro lakini serikali kamwe kore kike baire Kasarani unyore nga Kasarani nigetie kenene ase Kenya na kigeti tubwate kenene pi lakini baade kero baire Kasarani kitaikanke abantu bagaichura ase go ikaransa nansa nkoraga na Kasarani umupira osabana nigetie kenene mono in fact igekubura abantu 60,000 if I'm not wrong na ekero baikaga ari bado ekabanga nigase nkongusana abantu bagaichura ase go ikaransa birogo na ansa ari ase nonye umupira gwakeru na ara abantu bagaichura bado na ekero kubekani umuyiga oigoro usali yakorekanete tukorigara no umuyiga olero tiga turariye ensemeria yemeroberio ngakieno bate kuroberie gento kingabure ikoro chinsa 72 ama tukona atatoka kolengana ne wili yo mugaka Raila Amolo Odinga ari gete agani iri gutinde ko chinse juna chiko arabo chimoino aina ya ino lakini kolengana nere ni agani iri gutinde ko inse ya matukaya iga atato na ngakiende kero ko bage bintu bingabune biga nabo manyete murubiri nabo kuwako kugochenga omanyete koratana no kugochenga nichiga kinejinge sana yebo gento kindi gyonsi okonyora in short notes na beko bigase ngongu sana igekora lakini sukuri ngarero mba machiko gwata tukwanero kumaga lakini gento urigeri goro njaba konyete sana kobanga rero isukuri riri bituko mbibeti binge mono mba machiko contain nawe rero ko bari kiranu singincho gento yakarikana tigoro bona bakaranga RuPaul's bakaranga nkayama gosa kontekeka nkayama gosa konteki ngitubone comment asa matukaya makene bana ekero mugeni agusha bugo omugeni okwaga ni gotenga kingo chande umaitha bakonya nganda ke goseto nyumba gose yabageni turanye abusa andake tubwati gosengo koko kwari konyenye ibintu mbiro konya nonya eturebanga ngagete serikali njatemete sana na kyokorore serikali yabigita bantange batatange baneri tangani lyokoroberi bakabikoyo muri mocheri oyo makabekwa parliament oyo nde airport kwarore asingincho muroberi ori tubari kunyara kuyobanga bwango bakabeka abantu abange erinde kirasi chikore chike yake ewo na asomo igorero amange akorekanire amanga akorekanire na gwikira bora tukukwana muncho umurigere buno rigereti abwase screen yago abantu magendera takonya ko rigere lakini umuyigo yega kurumambia unabwakiete none chinsa igoro nchi amoche tiko kubake chenga lakini reka ukuriye ryo muroberi rero nabokorana ebintu mbabwati chinsa chirigoro buna yaganirie go korekana na ekero tukukwanira mangana yoborendi nara yora kwanira yoborendi
bwaene kigwase omurobiri oyo iga omugima ante tote bangari tangane serikali ya irire gitambukire kia sana na nde security ya temire sana kuhakikisha nga mbiere no nyigoro umuchando no machitikorekana sinini entoro cy'abantu mbage twari amasasi akero kwari kurigera international media usinando korango tabani ngabantange batatu bane iga abantu mbari bage twa amasasi Kasarani bagaku nabande bagatachwa nimanyite nka yonsi niba yakirita singincho yeri bagari ari ngerike ryo kwebanga nandi kintu gyakaberekero wese kuri abantu as security ekero ebintu bunibi ekero kumubwate national events kinana uniki naryo konyora no nyaba bebu bakwebanga kokora gintekebe igo serikali njya temete sana nchi mnankurigeria se percentage chenene kuhakikisha nga usalama nero rasense yetu ya Kenya ninyige netiga akare binte bingo isokurigeria se chinse chinyinge ekero mubwate national events naria magaidi narago so akore gintu nari obobi bakora omonganya obona liba konyo omonganya singincho ebirenge byonsi mwakode keke mwabira se event elieroro lakini isokurigeria security ya Kenya ya temire sana no nyubuke bago obobi ama imetinyimeke ga yetire ntwaroche ekero chiserege tinchiri cyabetenkeiga tukarora abantu bakwiberunchera abantu bakurwe ebintu lakini gintu tutaroche igoro kwakikoro kineki security mbarenge mbakotegasi abobia kero tukuri emirobere ya rero turachakira sensemo yokorandia asamarandi rero engana neregalia yaretira umuchando sana abange bagotebana nigo bari gusira abande bagotebana labda egenteke ngekorekana ituya ntubwate umu bishop na rorandi aserituko lya rero na tutarekaga bwo konyora na matuka mange abarayi baito gusinyona abarandi kanisa yabereke gotebekana na kanisa teraba kegotenera no mu Kenya guse kanisa teraba gekugikeria ebikoro biribire bibe nebyo kurumi waiti ni mangana ndara mange sana konyora ali mamincha nubu Kenya mwanya bantu gusebuna ense so umurandi natene nalia umu bishop we kanisa ACK kwa sensemo ya Bondo no asokorandi kwae umu bishop akorwa na David Kodia asokorandi kwae sermon yengi manyone buna chaka lakini ensemo nire ikote bana konye kora buno murai na umurai na burabo mu MCA burabo mu governor murai yonde bwensi nabo igo kwabere ko kubwaterani wasamangana yobokurume so kwabere ko kora ibintu biri bikomo chikorokana no kuibera mu Kenya nabo igo kuibera ense yaitu ya Kenya gachyotige use abingana nuko ruwo kurera okore nakira kwanire ngane iyo nabo igo kukwana korete samoni ngabuneye asama tanga manene buna yako kwana it is a state value litangani ndetote baiga okay nabe kanisa nabera benga kanisa no nyabantu bakora kanisa inchomanyite background yane namangani kanisa no manyite bya mononga ncheni amangana someta no missionary na ndensometa bakike wangeke nene mono egenti gitangani neke asinaro rokore serikali kanisa umayite abande no bali bakora kanisa bado mwanya bantu iyaba na nabonyo yasinchira ya mugose yende bakore kike na naboko ngaino naboko ngaino naboko chote wibinde tebiya moso asabanta abrakine kene ngelinga ebintu gotebuni byobulimo omo pastor urandi no mo pastor uromoremu yente tangani no mo pastor urandi gento ketakeire kiuna yabono iga usikugira baraya bangige ntukendare ko gotema kweresera soboime mono litanganira ira nkoro kyari ngingaraira na ibere tu chukura cyago chimaiga yeba ikine kindi litangani ara koro kya samarandi ari egento gyakabera barayitu bwate bono iga usikugira no aba basaba banda mana ba Chelsea imichandira ron corruption ya sense yetu yake ebinte binge no enibe ekurwegwa abantu abari goroga ba kuruma kibazo cyabake chera mwate bungu agachira muri biti birimo kubirora asingi ncheni bere akora keke ekoriye tochakire se president toche asichi governor cheito toche CMP toche CMC corruption ya chire igoromono oyubori abantu abange asichi county cheito obori abantu ase no ase serikali bono ase sense yetu ya Kenya abakumitinga kikenda there is nothing gegendera tokoreka asense yetu ya Kenya igomo pastori igenti kitangani dineri bagariye umaetenya koro umurandi umuya bose umuntu umuya bakomanye yo audience ekero kwanyorira akabagana ri bagariye ekero kunyora ritumie maximum kwararire otherwise ninye ntenga bari bare ngo abarayi bande mba feel it comfortable nari no abandisi apart chinsa chinde riba gukwana babwata abarayi gete babire batatu batarakora kende igo anyway
kwere ndomo pastor yakwana ringana litakeire na ringana asoboremu asingi nchari no go approach pake president onye kore kumanyika ndo usonye kukora corruption nchiri yune yabo onye kore governor geko no bari ngabara bonsi pino bari na nento yisukuri county chito bonoiga abantu abange chinibo chito cha sakoiru chairu chinse chinde ba chiariru igo omupastori nchiri arandi ne nchiri tubonere goitaba na ande tubonere gosoma irine tubonere gosoma buna kanisa esome to kurira abantu baito right from the church abantu bari to kurandiria ari ndorari no abara yaba igoro nonyese kanisa ari to kurandi tortebya abantu baitekene bamanye ngaki mbia bakorera obwene lakini asense muyende onyura no muntu bekanisa na bwego matekero kurukwana umu missionary gemeretina nonye no bokorera bwago bonene abu no oko bokora gucha se no bokorera bwago ngwetera se kanisa gucha ase omo Kenya gotebekana re kanisa singa kichinyinge yabereke gukira teri kugikeria ibintu biri bigokorekana gusetera aba gekworokereria gusobora bugucha ase ense ngare na kioraye na nirikora sensemo yago ne kanisa yabereke gukira sana anda tote baiga na bikunyakana umaite na bikunyakana bado mbaro bakirete na mbaro batekirete yakobera kurumaiga gatwarira abantu abange twarire umo fado kurunyeriga I think nyeriga obaire foko gako raumwe serikali okubateinga igenteke kibone Anton somebody obere gakubateinga into tubone bakora tubonere mubone bakorera bwene igenteke kibone bakoreka mbaroro bachieto maite bisukure ngayeta abantu abange bakorera mekanga aita 2022 onto achiete tukanyora aita barayibande bagatateinga inche no muntu mwa bwete nyasaye tibyo cyokora bintu bibe abantu abange mepi bakayegemye asese moyo murayonge bunuyo nekero bayegemye badaye maega yechukura bakanyonga ibintu bigokorekana andake mbiribia mwanya abantu nabuko ngainu yakwa mwanya abantu nwense nabuko ngainu igo itisa no kurangeri buko boka bwe kanisa toboke totebe tukurere tukwaneke Miyake gima mwancho moriera tokonya gusanga asenchera engabune yega ase omubaso obono kera tukwanira umuyego yego mugima wa matanga niko konyora na Raila Odinga kolengana na mumrumu abo Oburu Odinga oyo ekera rukwana ritiko lyare ni gata bana niko bako muchiko bana ne chibarongo asengencho ni gagwete Raila Odinga omwaka oyomo emitinya teba ange etatu na litiko lya Raila Odinga asiritu bugima bwa lyatimoka kumbe na litiko lya lenga na ande ne lya birthday na lyo Oburu Odinga aiboretwe lakini asenkwana yaye nigo Oburu Odinga teba na Raila Odinga ni gagoche kutinde kwa chimita isano korwa asembera yaise Jaramogi Oginga Odinga na and of course ntomanyete ase kemira yeito mogaka kiwasirire ba mintoga ne rugotinde kwararia bosyo we nyumba yabo lakini bono oyo igai ba unchurana na Raila Odinga niga gotinde kwa chimita isano mata chimita isano nchirine ne chinke sana korwa sembera ya isejara Mogi Oginga Odinga yenkie minute litanga ni Raila oisokobwate karo gosoma history gosekero kubori gore ya Raila na bate michimenga litanga Nairobi gana batu muchi kabere Kisumari na bwatu muchi omonene sana unge state house umete aroseti I think before 2017 umuchi omonene sana kurwarange na sobo na bwatu muchi yebona sabantu igorase Oburu achite ko igora lakini Raila yego tebekana na tebetenga bondo mari sia county gari sia na bwatu muchi distance gete agatebya tebetenga tete korarange na nyina atinde ku angina na ngina kwarore na batebetego otherwise ngintu kerinja machi tutware shida nkwa yuba kubori bono nabe kwange na maumu aba banda bakete ngakore twabe kwange na maumu abo korengana no kukani kwaye lakini ande chinchira chinde dabora nyore akara abantu bawo interpret minute abe usinese compound yeyo kwarore gekwa ekero kwa bekirugo bad no rangara ta isko na baibori baye egento gekogera bagotanga mbatete korosi emuseum unyore gari na chirororo embarosete museum ya Jaramogi Oginga Odinga kwarorire umuchika bisa se mbere ya ise isoma itabekira se museum ume yeba bono abari kurigiri bagabagoteba ase bararosi kieke bararosi anata museum onye gochimutuga iga okuganika barosi museum wende igo okobe kugano baroche space ne bananko tema bari korosi enke nenyoreri bagario bari kieke Dioko bekuga igwe ntonga gete bamubekiranga na isegari na asenyencho banyoreri bagale korosi museum unyorega Jaramogi Oginga Odinga
no muntu usikire ase echami yaito ya matega ya bogere origereri Raila Odinga no muntu usikire ase echami ya bagere nabo igo no enke nyingi igo egentu keria batagete even imyake gocha bado bamu preserve tibarosetie kwende museum yaye oragenda osoma history yaye na ndorore asatindikira asense mo yenda se chinkwana of course kiromo raiboni yanagendera tukumurira Raila Odinga ase chinkwana chabra iritko lya rero egentu ngeri kyarolekana na useni we yakagire na neriri baka keroyo mara konyore especially ya sabra ibara konyore libaga yogo kwanira igore Raila Odinga lakini igatwanyora na familia nero kanisa ya chaka ke kanisa ya kora familia ya gulibaga familia kera ya gulibaga mokonyi bumurayi wense nacha mokonyi bumurayi wense of course nero ko baleta nero ko balibaga umurayi yokana nero bwe ko kwana kurwa butwaga na so umurayi wense kurwa buntorochi ondeka gukwana libolira ndirina ine litukeriri akageire na lya barayi bari gukwana kiroyo mari gukwana kwenda lakini nafasi iyo yale ngoro litanga ni speech echina chirigereria sana lakini na machikora ngama boso na akora kake omuntu buna Kalonzo Musyoka tawane kulinuli baga lyogokwana arere Raila umaite Kalonzo sacrifice miaka 15 years au support Raila Odinga a deputy akutangasa kabisa gotanga inje Kalonzo eraundi yetingo tiga kuburi bo president ngo borinde oikinga kiyo mwale atabanga na ndelio siasa nginchumu wako yo narora amarora bwatana maya tiga mu support umusapotiri maramange sana so even tonkagerte kyarenge gali serikali ya bwatu bwoba asenyencho andaka baranga bako opposition libaga kusabara ba opposition andake na barakwane nkwana abakenya barago kere gusibago kerumono wetani abarayi bali barese sabarayi bali baroro yewo ikine kingete umuchando noruyu nonye kando nabarayi ababandi osentu abwata abarayi kuruchinse chinde sabagari kuruchinse chinde barabumete na barabumba iri ibagelio sababu yakora igumete bagoteba ngaki ego mtonkere ali bagoteba umuchando noro bakara bakoraka serikali bone ekorigie njira gekora geko aba bande bete aba amgocha kuburi muri ngaki nkibaya leta abantu bechinse chinde intuntu akora keke ntwayo bona bakurigie balance bona bakubaburi bona isako cha kuraramika baadaye bakuburi mwaro chino ya president chale ngoro ntu aba eteri bakakwana bona igo ekiri tukenda andake na ende nyarekan ine side ende na ataka kurigeri anata side na bera nyarekan family ngi atagete speech nyinge yatete ntukarikenda bwangu amara na beko nyarekana na kurwa se familia na barubaru uchiko kuona ase amatanga yo mugakoyo yeon tigakore kana igana yuna beko nyarekan family ntwaro chese oyo mumuro mwabo no akorte kike no are se timu eri kubanga igoro ya matanga na beko nyarekana no kuganiwe family ngaki ndotagete speech nyinge omuntu bwate speech na bakurika tutumire se family tunyosa mabadaye aina aro mwancho murigererie agendrete gokoreka no stogendrete kwanira ase omogoroba obono gusasa omubaso obono emensoko TV oboroso bwo mugusie asense moyende esabari ngo chakereri tuko lya rero because abuna bakorwa segetikeri kyanyayo usumubere buno kurwalia procession ere kogera paka senka ya egari Karen kurugora nigo tukonya kubora nigo sabange bakonya kubori na umuchi oyo no cyonyara ugose kubori abakenya bonse because na bera nyarekane bono manyete esabari kego chaka kurwa paka senka ya Karen igemereti na ndo somo Kenya bwenze na nkomukaro roba mitoga ege ndongo gete abapaka serikali atema sana otherwise yali na bera ben dignitaries boka bakwenda lakini mpaka eche twale ngaki nkongu sana asenyencho igora baratanga amatanga tali ya serikali amatanga na yaito na babantu baragote boni ga chinchiri na ya serikali lakini bado ime aba bagote matanga tali ya serikali mpaka yabe asie nkongu sana igobono rero uisukurire mono jeshi ningokorere gasie nkongu sana yogo contain a crowding kegendoro asenyencho bagote banankwenda bari go na ibintu bituguga abantu ngo ichora bale bakogumi abantu ngo ichora bale na ande na bado ne bange serikali ngo temere gutanga terigo chikobara isi ase sabari amambia nara asege tikerige chindege mwenchu mulingo kumanyina asege tikerige chindege ya Jomo Kenyatta International Airport ona ningo baunchura chindege gose obosombi niko bamentere chindege kurwa so muchiyo yoiga Nairobi kurose kurwa se county ya Nairobi kuchia se county ya Kisumu sengenche go barorira na mu barwa bakenya na bora chumuke ukunganya bono nkorwo kurwa se county ya Nairobi kuchia se county ya Kisumu because mu biro yoga ne iriko irurukiwa kurwa se county ya Nairobi paka se county ya Kisumu wetra senchira ya ndege igomba menta
inaro chindege Kenya we ya to machindege gochi Kisumu chigenda chinyinge kurubona baka Sunday abantu abange otherwise nonyanya mambiende gose mambiende ononya Sunday onyo bakogenda nabo konte indole ngo pukerie ndege togenda Kisumu to chikorera nabo ngo pukerie yam bono abantu abange mbaka bagendororo nandike ntikitanga ninkagirite kegenderete Kenya Airways itangani ye market ngo chine yarete to mubiri koru India na kende ntikitanga nilitangani kyale kyanyireshima numete nenda abantu baito mbanchite amaskani mbanchite amangana amaya igo ntikitangani abantu abange nkogenda bare Kisumu na abange babo mbako ba nunyura abantu barabara no chinsi chisco mbako gani kwenda nandi nirali ku Nairobi baka Kisumu na kyo demand Kenya Airways yachitukuriye karanga abantu abange baragenda Kisumu bona na kibabe bamenterere chi safari guchakira rero mambi na Sunday ase muyende ase chi speech kiri cyari gwaseri tukolya rero uyo kurukora nere Uhuru Muigai Kenyatta kirukuriye liye nkwana yali ngentambe naligatebe na Raila Odinga ni baba wa watu wote turarachakira gabo nerieterio urukirwa seka sana yani na baba metavenda no muibuli okera oyomo bono ndetote bana Raila Odinga no muntu usikire sana na baba neriteria maskani sana uyo nde umuntu ukorokubuna Uhuru Kenyatta na amanye tobo litobweleta baba ekera irite obo president natete ko ignore Raila nekera taka ko ignore Raila ekaba nkasi naratatache ekaba chinse monchoro ari president ya Kenya litangani Nyanza tobekere ruorandi urutare gutachororo ogende chinse monchia Kibera urutare kogendoro oende araria oende matare tare kwenda yenda coast region unyuritekero uruachitari babo John ali baringo bogavana bagadea bagasalie mikutano ya Uhuru pakekera achitekurangirira Raila agateba bone bintu byakorera keke byatoereire unyure before ntarachaga agaika baka Raila agatangasa amabere mbari kugura abantu twale kogenda ari onye kwabate duka unogo ikaiga abantu bakatanga tonga ibintu ngamabere lakini tonga amabere ari baba kanete bona abantu amabere ikabanga atari bakora keke nyine chisimye chige bintu mbere bake credit Safaricom bagakana omaite bintu bina biri yakonya serikali isuna Safaricom yabwate chishas chinyinge sana amabera ali arenge direct ya family yangu ya Uhuru bone kero Uhuru arangirira ira rena yachite gutangasa kego tokoroga wa kesimi Safaricom tokoroga gutumia amabera ali akwende bagatabanye babo itabira amabera aya pass bona intro botukunya amabera itali mabi eri nari oyo nani Uhuru Kenyatta namanyete uburtobwa Raila yeko mugako kara ukanonye ninche guso mugako mitanga ninga tokora yende getigo kora kike tingo kora na kiye kogera baba abantu abanga baraya bange mbomanyite uburtora irabwate asense ya Kenya asense muyende kera tokwera nabwo gukwanira umuchango munene sana teaturaragiriria umuchango lya umugaka achangirete sana because tonyore nabetnya no muwaziri omunene antena nogenda obolemi nogenda ase chisemi nogenda ase nyonene kigancheke nene ogenda nyona ase chiparo nyore nabete mu engineer so umuchango eno munene tutaraswa sense mu ya siasa turarigeria sense meriyo bokoreri elikoreta amagenderero mugakuyo iga kwamanyete na Raila Odinga umuchango eno ruriyo yose monase chisemo sense meriyo koreta amagendero egenti tangani rero iga tubwate umuchanduku kunga global warming umuchando bwembeo ensingima Raila ekero twarenge ekero Mau Forest abantu abange konya ba encroachiri bagasororo Raila n'umuntu yomo utenene test agatena bakong sana abantu bakarusugu ase Mau Forest ekero Mau Forest barusugu ororo agasimeke emite umatena rekole tembura tukira na maiwenyore mawe yenere libaletete mine siginyale ngo ere na moyi ekarete muchando lakini bado na faurite abantu barusi tuku Mau Forest konya abantu basoiro konya ba iriro mare mo ba korere keke noyo mo abantu bali batene test bagatena bakong agatebaiga ngani mutanchoro nyenge go chigo coast nonye kendigens no yenkero kendigens afadhali coast lakini ntukire kiya bakankora agakora egentu gya kabere tika road Rene Tika Road gaiga. Kwarare. Na ekera kubona Tika Super Highway. Tika Super Highway. Rene nero korte keke. Nero Roseti nero designeti e pare karosu. Kare chamu ya ngoma de industry chinyingo isoko bwatu na Kenya ga chire Tika. Chi industry chinyinge Kenya ngima. E chire Tika. Kara Tika industry ya chinyinge chiti chinene okonye chire Tika. Iga bantu na bange bare kogenda. Ekera twate ba Tika Super Highway nero buya obeke buya na
muchango ya noru yo linge because na bomo ora tebe na road design of course tarenga serikali lakini ba mitata linge murai na tuna leo chakoro senje tuma itunu murai yo lengo obisi na road teko koraye nyoriga ngara irenga ki arenge minister of roads arenge minister of roads no nyechi nyumba kare chugutaguru abayiko yabanga bangete ko abantu ba central gusa abantu abange bari bamenyeta wrong pikaru tigante abayiko timbasa gusingo out tribe abantu baratebe nga neyam lakini abantu abange bari bamenyeta wrong pikaru akero bataburito abarete ngaki umuntu tutawuda nuri Raila Odinga igente gitangane kirarenge umate bawotanga kirigente gucakana ndi yakorera sumurai asinge nchare ngo murai bwe chipara na usikanitira bwate ribaga rinene sana igoro ye pare tigaigo kenda gusi chipara chinyinge bagoteba no chinyinde cya cyawo koruchusi ebagotanga Raila Odinga nero kotekeke nero chagete chipara echo ebinte binge ekinenge kama sekararinge roads ndorochire na kotega sinyinge sana chipara chinge chikarosigu egento yakabere ekerarenge na konyete sana abantu ba Rift Valley no amachi konyora gochimata ali abamansa bari kurera bari gotengana urugaiga amachi agore kike asibiru abantu bangire gusalie sauce na Raila na kortega singia sana yewo na ekera tokonya koligereria yega spirit nera iga ekero kwaigwa munyarukoe ase umuyega wa lero ali asigitikeri kya nyayo umunyarukoe kwaigwa goteba na iyo mugaka urarire kwanza nigatebana mugaka nigarara asama bokaye urwabwote bana bono muruti urarire korinde nonyo muruti urarire tige spirit umwikodi olenge meati gogenderere komenya kale na kale na ase bali bakwana kolengana ne familia batabana mwikoria usegentike Raila Odinga egenete tiakora gento kike tige kwera narara ne bintu biri byonsi bitubererwe byerere gaiga inkere kiengane kieke minute bwana litangani ntebinge Raila ntumanyite Raila ningo na mbintu kiare kurwana ngente tangani obamo ngente tangani tuchakira obamo bwa bantu abagere Raila n'umuntu bigete abagera nande akabeka kintu kindi cyose ari gukwana umaite abari gotebanga kintu kindi cyose papa teba ikikere right onyo tebanga togenda gukia umaite asubu mabwa Raila ntebe n'abantu baminto abagera baminto mbege nitinga Raila nakorte magoso egenta ari gukwana ikere burunge igo ngente tangani kaita speech rero gukwana no bomo bwa abantu babogera igento yakabira ari gukwanira Raila n'umuntu urwanirete obwene bw'abantu bwamwanya abantu human rights arwote abanga Raila na abanga nasira togendere kurwanirira umuyikuru Raila bukurwanirira obwene bwamwanya abantu tigokore kike tigobororo igento kindi Raila ari kurwanirira mangana resources chibe distributed along all counties in Kenya yani kero umuntu nabo umuntu kururendire umuntu kurwandonse resources chinzi chikere kero umuntu ime ya Kenya ebi ne bintu Raila ari kurwanira egento kende Raila ari kurwanira uburayobya Raila atagetara naki Kenya ye yatwara abarayi abaya batari kuiba na kikwara abarayi bande batanga Raila na betoro tanya kuiba gento kya muntu taongeti muntu tonyo aruburayi borobye ebine bintu Raila ari gukora kiki ari kurwana na ande side mono no manyite mpabanga eri twabata amandamano arenga chensi before chensi amandamano arenge asmiora umoja nyo tele bakubeka kisuguri ni ibintu gete na kisuguri bose choose to bakachorege kundi bakabange bintange 10 ebi byabone ile serikali yakora kiki yabona yige kurukwa na 10 gender nini 10 point agenda ebintu biri ebimo byabo mbiri bagotanga ki abantu buna bali bayitetu bayewe kwende bali bayitetu no emyaka ya maega politically chifamili cyabo kibe kike compensated ebintu obamo ebintu mbira ibintu bingi sana bibekiroro ngagirito muikorera no yu Raila na bintu na byarwanirete egento kende kyo mwali pina ndi kingencho kabisa constitution ya Kenya ekore kike esikwa Miyamano mwanchu mwaliye kurando nsi asore umubasobo na iga chideke cha tigere isano na ibere elio chirage chinsa kianda chiabono mugoroba ngokwerani paka segetikeri kyanyayo elio tora ligerelie tumanyana nara lya agendera tukurase ensemeyo na mono ase abakenya bagendera tukuligerelia umubere Raila Amolo Odinga yani n'umutumo komo kega tukoira kurwabo ntwirane na yanda mange ase omugoroba obono Ensoko TV uburusubo mugusi tosukare kurwase getaseni kyao
chireka riko menenye gore chinsa kiande chabo no mogoroba mbiye mono ene Soko TV oboroso bumugusi ase koendera gotengere mirubire ituna kubwati ali agendrete gokorekana ime yensoko na monokura segetikeri kia nyayo na ase murubire yo mugima boko ene kina umugaka Raila Amolo Odinga kweni wara sinchira ere engi ya kigima na yonse na tokendere tukubwati ko ene kina gowikirale na boigo na yanko yanyorole kurwanda onsi asole ase omogoroba obona igoyo kurukwa oyeri akorwa Kalonzo Musyoka omuraiwe kiama kia Wiper konyeni garase enseria ya UK ase taro yare koirange gekakia matuko ange komira kinini go yabiteretia na chire etare yo inchira ase enseria ya UK na bono na irana emambi ya bono na ikaimense yaito ya Kenya nenga kieria airanire niga ayamase yemo tachit ko gende mirobere yonsi niga gende uchigosangerekana na abanda segetikeria kia nyayo lakini ase nkwana yase omubaso oboro nigagateba guseni gachakire kulalamika una mbobe sana gutayana na libaga na morogo cha sensemerie kwameria serikali ili opposition matenero akora abono abuno ali aseganga yaye yokuligekero kyobra iwenso mwaka we chilfu bene merongevere na isano na ibere turachakira gabwo Kevin asukuralamika kwa yana asensemeria kwameria serikali mbairi libaga lyokumolera Raila Amolo Odinga uyuere nyagosira bona asikira tabana ukuno kuborwa yani legacy ne na bwate legacy na barabuna pali bali enseme komere serikali mbabwate umuganobo batake tokotebya aba Kenya na inde bamolera sinchira ere endonge kima lakini mbayiri baga turachakira gabo na gikeri konya ndira twataka gukwana litangani twatebanga andaki na biranyereka ne family tabara keke family ne tabali baga yani etanji tabantu bakwana bantu nande twatebana bera be serikali mono nche mnando che ne serikali singinche serikali ya yatanga abantu bo opposition imbaye uri baga asinginche ntigitanga ninkero babwa anda hake nabo Kalonzo ali gutinina kwa negari asangiriwe n'abantu abange mono ne president enye kwarura speech ya ekara abantu ali kwa n'abantu yani excitement nonyo watema crack chokes abantu mbale wakake mbale goseka gose koko kenjira gete igona biranya reka nenga serikali yachi tukuri yara toko akaronzo guse toko anonye matiyangi ba ukwana andake abantu bagokire tosoke bona kira nyore bataka gutanga ibintu nibi igo na andi kintu kende totanga Kalonzo buna omonto Kalonzo was the among the vice president watwara sense ya Kenya no monto bwate igikurende nere igentekenene batare na Raila simya kemenge na bayatakira unera kwane ateberinde pole yae na ere so mwana ye gati yae na ngoyo umwana ye na Raila ngakyobira samatukama ase ensemo yende ayande hariagendera tukwanikiwa ime yense yaito ya Kenya nigo asegetikerikia nyayo guse ekerekeria umusangirekana abantu bagenderete kurigereria guse go view umubere aliagenderete kororekana arona ali na abantu bare baumire batigirwe ne chingoma au ainaro ngo kumanya mwancho murigereria because nabaye konyarekana asinga inchumu baruri abantu abangu kumusana na koliyo gusukuma na hapa na pale igo mbare banyorire chingoma au tugosuka mutwe omurayi we kiama kya ODM Raila Amolo Odinga ibono olinye gusira boniga abantu abange imense yaito ya Kenya nigo bagucha bakwa moyo abantu abange ekero kelioroche na gwakorire gento gete na ekero gwakorire gento ekyo yanyarekanana korengana naye nigo roche na ekigani gento kingincho sana lakini ase ensemo yende yatokana na mbale balia bale bamincha amonaye so ekero konyorana ogokora gento bale babere bakwamererikerio gukora use bale bamincha amonaye abande konyorana bale baguchaka gukorama abande bale bategete gukubwatania paka nyone familia yawe because okonyana naye wakora gento lakini paka abana bago baretume umurugi ogo ochakere kore tumo guse family ngi mana kie familia yebono inchere mugara gotara mokara ebinto mwachakire gotosinya so ekera mangana yego nspia okorekana Raila Odinga se ensemo yae tari go number 1 moyo no murama no mugikeria no kora keria utegete gokora ele bale Raila ningo no olia inere semende tokora chakera alafu asesemo yendo guchukwanira ine ukorime ni kuli strong no ko bafamu kwae tari go kumoya na mokora ki guchimutwa nga itoligerete guchigo sento stonyore bono uyo orachi gutera no bare muna no murama no motecheri no mugikeria no kora kene gionsi ni gare focused ne vision eliae uno murai
litanga ninte totanga emiaka nkorera tore nabo tore 50 to 100 years kurbono tutaranyora omuntu onge Raila nande ekine enkwanende egento kende gya kabere nande turapa sege minute na igobono ne generation usekiare kiya better onekera chikogenderera because karate be myaka emi minute na engake yetu NCNC na beranyarikana nabake bakari use abange bakayo na bego nyarekana nande gento kende akarona akorengereria mangana ibna kwambo gento kintu arengerera sana kurwa se kanisa bagote abangaki kirekiare in every generation God raises a man. Yani ese kirekiare nyasaye ko mukiaro monta yomo ugochobe that strong baka bantu mwakumi kwarorire ege ntike tanga ni obo mubura una obra bemba boro bonega ngara ira gutukutu Jumapili gochakire weekend ngonga turokorora omutawa abantu bakunya kubagakana uwatananikana gete abantu isukurigira abantu baro basabake barodi amritangani urire babo wino ligereri babo senator ya Nairobi Edwin Sifuna babwate misimamo ireme kon kwarare na andi ba machiri korekananga abatete kwengera ase side ya goso sino opposition ingonyora turige mbaroro na ndabanta bandi bakagetenga ki umatekero gosene party leader yakure ubone gochora umuntu kurugo sene deputy party leader umononero bone gochoru asoe ikiwango kyereria abe party leader talibo lakini ngwaro chili tangani abachorete buru ochori ko bakeke ko banero tenete kyama UDM na abantu mbaroro bono bakagitanda kenguchiko mukiru bari baba barayi ngochiko nyature bake kurende omugabo yiko bo monene sana kuchimutu gaiga egende gitangani abandi baguchikurwanira obomo oyani baguchikurwanira madaraka egento yakabere mbaroro bari gutaka gosoka barangira ngwaroche senator ya Nairobi ngaki nera atwari musimamo mono nene lakini yabo ikorangirwa rero tanga tigana no mumuro imbi yawo kwana mangana imbi yawo te igo gatiga igantu chugutwara amangana atari moro litangani opposition no nyine serikali nguchigotema bari sana goikararia goikabogera na ikara bawo chotema goikabogera nguchikumuki bari abantu getega ari abantu baro bawo chinguru chire chinene sana igoranya kwa roche omoro acha tuko bane patron ya Gor Mahia ari unaigori tana niyo iwe kirugo gitekenene bone umutawanyiko pakochi kobororo igento ngere kwamburi Raila tarkurama bantu siasa manyete tetegetie rio kurama umuntu kabisa abare gutumia mangana getamoro usuko no Raila senior politician abange mbaliko ba personal konya batanga ure mtu akitanda wiri ure mchawi obindo gete vitabwati gento ora vitali cold match gento vitali kubwata match lakini bona ababa kena bokonyo abagutumiwa banya watake umuntu baba personal mono Raila no muntu otosomiri goro yokoremereria sobugima netaba nense siasa asobugimo yatakira umuntu akoremerera sana ndabyo umaite nini ngaki Raila aga 207 tukaraga konyoro iribo president aka atanga ine chikura chinyinge akaigoto konyoranga mugaka ebintu bya chenchiri 2012 2017 okolemerera no kuyasobugima ekinigento etrate tubone wasoma kurwa Raila ekento kende mpaka tutware tubwate amaroro unocha maroma itamarona arawo gosuguma egento nkirente gitugikirani kogo tema bono iga nigesinya nande tema so Raila n'umuntu nachete na morengerere tinka mubwika n'umuntu naro kuruku asense America president naro kuruku Abraham Lincoln negati abantu bari batemete sana asubugimobo abatemeke osinyu otari kumoyo na bengi muna natemete obopunge tinaira ngatemo bo speaker bwense tinaira nana mucha kotamanya ole myaka mutuko guchimutu yesa kwa tende senya asa ata ebyo mwancho muyelina ngwata metoko bole bonogeri bungenene na burti bo speaker bwense ase twale go pingana nabantu babo Moses Wetangurororo babo Marende abagaka bari abaneka injira ari ngo muntu amokepi nando mu busibwe ko burti bo speaker bwense inki uma etena roteba Raila no muntu obwerere gosoma ibintu bingasale ogotema kuri ari gotema ubu president Raila lakini bado tari go kumoyo tukoraga ukumoyo einero moyo tubone gutwana wese chi family chetu nabo guchotema no mwana wo chikomoronge ibwanga tobaso gukuwa moyo tema kabisa ono amasomo mbara baba gosoma bono iga
baigwete nga wachire gotema gusini degree gose masters yo gukora kwangire uguchwika gwate ngatema na ndirorera gendere na bucha konyore masters yao iyo kera tukokwanira magana yegonsi Raila Odinga no nyana sumurandi ulia orandi ekimambi yabono mu bishop ulia engana nera atebana abarayi abanga sama tukaye igarero ngokonyorana ino murai na murai naro tukonyara ko murai utabwati besa so konyorana konya ko murai igemerete nyone bitoki mu buko noro wanchire lakini abange ekerukeria basese ni igune nibo kwanyorana nigago tumeke besa yena boko inchira nero ratumekengia inchira nero ratumekengia besa yago kora abantu lakini mbale bago tumeke besa yiga guchanda abantu bande koreta ugwatana nekana nabo igukwene kina libagama yago korekana nigo bago tumeke besa yabo asinchira irembe umurandi umanya ukora watabana Raila Odinga nabwata amali nabwata chibesa lakini ntwaro chikago tumeke nibo yae asinchira irembe yuguchanda abantu kokora ebikoro birebe nakyora kwanera engane iyo nabo igo asiguchimotua because wararira barayimba rokonyora bwate bese nginchama nyone ne kinyoraria asingi nchabwate nibo yani go ikamu motambo ko batebina numanyete inche ningo inchuma itara bongo kora kende gionse kwanya court inchira bongo koira tali bese mburete omangana wote inchuma ite na yete na yete na ndo namuchimotua ni maitenga na ndi nabire abantu barorekera nyorere bese okonyora chinsa chinde agosoki uri ebikundi akuriye egekundi bole onye no mwemsie abwate egang amachambasi ngogo kwana bobe igoro yaye toweta ogwa kwebibo koitwe aguorete onye kare gose ne MP turi gukwana yani neba nigento bwateki yoko mara nere gwikuganira gukwana gwika agutumia chibesa abe ni governor turi gukwana nonye county to no weta to wetoro asinyencho abwateni enibo eyuteribia etakira onye bese rwo gutwara konye community roseria abantu mbaro ronye ne chipare chiroseria abantu chipara onye na macha agachira abantu amacha Raila ntoro maite ebintu mbiro Raila akora umete Raila na history ya Raila nasomete na ende na roche Raila ari gokonya abantu abango tu amanyite kena ise kubori kenyingi maba Kenya banga bametenga Raila ari ngomo komwa sukuru jibesa na abantu abango batanga Raila tari kuruwesa lakini kene nkiringa Raila ari kuruchibesa tare koro kino ese media abantu abango buri abantu babo Moses kuria nero somete babo Moses kuria ine rimogora ateba no koboko gukorio nko manya koboko gokebe ngobona akero kugukuri kwarwa ukugwekebe nkomanyite inki okuiga konde kwarwa one shida bana siasa banga batagite barore karenga na akore kina umaiterera na kingote banga ninganchitiraira umaitero inchi bintungo kora nebinene sana lakini tilumenya kwa roki mutuga otherwise Raila akwate binte binene yani ara okora ibintu byaye ebintakara okonya nyina wacha gari Ismaili aho okonya kwa mudeyi muchando mbwate noyo okonya tarigo chakurari eyini nginteke mo tubwane gosoma ndi kurusi aserera no akara to kora ubuya se community tole nto basa kora keke nto basa kokora asingincho yokora kana tiga tokora asingincho yogukuna obugima bwabono nebigori bigoche igintu kinde bwo nande nataka gukwanira igoro ya Raila Raila tarenge mutaka Raila was very rich na ande no nyebinte nabare kwa mwabanga leta no echi machineries korusiko no ogopendwa chi president chiri cyare ngo arogose gusalie serikali lakini takortige ntokenge takortige ntubunikyo igo no twara chibesa chitumia asencherengia asenchera yo konye community okonye inse yaitu Bia keima mwanchu mulireri haina aratogendera tagusanga ase omogoroba obono imeya Nsoko TV oboroso bwo mugusi of course umurayi umanyete chinga kichinyinge mbiro rakore wikirania kiwango gete na nde mbiro ororo utaikirania chikuru kwa na achievements and nensemeye nde amwina teatura ratigana se achievements because abange niko tukoje twa focus ama yayo muntu okora igana lakini asensemeye ndekero muntu arari aba tukoje twatebana telivia ukwanira ubo bwa igrari kemoya ukwanira ubo bwa ye kibona moya na idea tota na Raila Odinga tiatumike statement ya simbo no muntu bwanchire at the same time na no muntu nande bwangire yani akarengo kali omwangirete na kekerekeria bwanchire kwanira ngabo Raila egende tangani as much as na renge umuntu abara yabange betrita samaokae tagurumeti muntu taroseti muntu kurubogere kwarari muntu ndibwensi urgo tema gutinina maminja ya Raila ngogo ke yari ngitaru utaka
korore wateba nkwanire ububake tari bube nubu yarendra inchira gitiga failures chia lakini asikiri ari gukora wika gitwara impact mpaka gitwara impact igo kwari gotem umuntu kurukura Rafael Tuchu asa abantu bakorte gasi nene pi bogere oyo mo Rafael Tuchu lakini kira chite mamincha tagite kobo monene nga itanira irase kobo ni spokesman yabagere achitaga aku agakora keke akagenda inze tachite kogenderera turigerio umuntu umugavana wararia umugavana omigori Obado natemete kogenda mamincha ya Raila eliegere kiama kia UDA giacha kiama kia UDA giacha nandi nanjire sana abantu bamigori mbanje to Obado lakini iso kurigereri Raila tagoke tuna gento bunekyo Raila tatorosere tio muntu etagita abantu mbaroro orire abantu na babu wino mbate tukuimukyo muntu kabisa na karo Raila yani babange kabisa se koba se chinguru koba se power koba n'abantu bako inert lakini ukarara ta iriba geri ryo gosoka kabisa igwe shida nene Raila akorete gose gentata ikiraneti no gokora keke no ko okora okobeka umuntu uri gocha kumo inherit ko iro burai uri go ekera rurororo bone kina kigo cyo kobe shida nene sana se Rurand muraira tutigera muntu tayo oyo kogendereri abantu babanyanyi oyiso kubwati abantu buna babo James Olenga kinero atetukutina kubuli bako president I think it was 97 yabo Raila mukorte pipake ga bidirane ache ko okora keke atere baba amanye koirana nande gochakoba voko gose kororekana nanda ase obugima bwa siasa igora iri gento amachiti go feri gitangani ne kwerende amangana kike amangana yokubeka umuntu uri guca kubwati maira ya ekera ruroro ekera tugukorera asire kachiri chinke cyatigaire avo muyigo yoiga ngo ikoro mwero litukolia Jumapili na inda yanda mange nachigo chipuka nachigo chakaboro because tugora tabana omweri wegentekemo no muchakano igwari gesieri nkiri kwa mangana mange na ekera tugukwanira asa mangana siasa Buru Odinga na teba hemambia bona kekeria kwa na sigetikirikia nyayo na nachigo tema sana bari guchikuba yeri stari guchikuyeri kiama kia ODM nachigo tema sana kogendereria of course nanchira na kikoro tore abegete nekenene mo lakini nachigotema gokoraria aranyare gokora umoyige kerokore Jumapili egesieri nkirege kwiguro na inde ekeya na mona segesieri ya siasa twina nebaka sekiama kia ODM na raria korengana naye orochena iga bono aya bono narara achigo chaka kubwatia bono ene ndetangani Oburu Odinga takonyare gikoro tekuna ateba nekene na ande nekenene mono again tonga expected go chakira buna Raila gotutu ikiama keringo yushi kwa strong abantu ngonya bari kwirusi ororo farad abantu baro bawo kwirusi abantu baro banganye go cheserekali abande basoye nonye bebanye kwebanga ko ege tangani bone go manyanga twangere gukora alignment ya 2027 ege tangani konyo atura abantu ngonya bari go swase mirengo gete here in Nairobi na kana tenga abantu buna Babu Wino na umuntu utagete mono korrekana buna spokesman y'abantu ba Rurand iyo abagaka bari buna Babu Buru Odinga batakore keke bataitabe abana siasa buna babo James Olenga batakore keke bataitabe baba nyanyi nyongo bakore keke babo mbadi mbago chugoitaba ine challenge ntangani igo ODM ngari chuko ba strong abantu abasigite ODM yaringira Raila nero ODM igo ODM baka giatananikane ikini ngende tangani tubone we expect bono watanagana kututa mainga nke wango kiera atananike bono ga abantu mbaroro ba nere litogota bane magnitude bono ntuma ide magnitude ngakengana ikindi tangani no 2027 no tujuosa bono maita abantu mbaroro babo abana bote tiankwana nande mo kwane babo James Olengo ari gote note yanga babo tenare tanga nchore James Olengo tanya gokora James Olengo matai kubeka poster tanya gobeka era papa ko ndote banga nchorero nero uchikundwanira iguru gari tigamutare nere Kenya ngima abantu bamuchora batanga vile baba amesema ni hivyo bamuchora abantu mbarali aba MP mbaroro bari gochoru asengencho ya Raila bona chako gwatoko gote bana oyo muchorero oyo bona mna rurororo abantu bari igintu gichiko bachora performance onye tokore tigasi onye muna bona yo wachorwa ni governor tokoreti ngogenda barenga so Rurand ngochikumera turi byami vinge sana
abantu bagochikochora 2027 na bange sana onyore byame binge wono umuntu bagochikochora bari gochikochora buna bagachorire party egento kenda before tutarika 2027 expect ODM kongya kubutoka bono abantu ngonyere abantu ababerusi ngochikotwarere rasi nyingi mbago chiwacha abantu gose bataya tutagete bono igo umuntu gutenera paka abo umuntu rwete bagere arafu na ichikabira chindonya abantu bagoteba bose babo simbarati bataya ngaki inche naberere inche nabonere gochoro bono nyeti nchori tigandu waronse ese gose nasimatianya kwarire bono abantu baro bare indirema abantu baro bari goteba ngaki asingi inchura ira nero support especially no endo egabana ito simbarati ahari goteba ngaki engo support ye serikali asingi incho party leader ya neno akorete keke no ari bono askisi community abaganyiteba gako ibana nkiako bateye. What next? Inki. Bwana ndiko chetanga ndaira bona bako muburi ngogo. Pili na mashujadi. Baada ya mashujadi nini Simbarati. Gavana ya Kisii County ogota ene deputy party leader ya ODM. Bwana turachoru kwa party leader ngaki. Totebi ngo musimamo gono ryo. Onye yagoteni na gagote banga ne serikali yo support ebintu nebikongo. Ati na tebe matia bono nonye bono ebinte abono yale tretation nyingi sana bia mano asogo sango kwa twasangira seli ari singi chinsa chiatonyolire gandu china chinsa chiri chetu twabwate chiwo kwanira yegonsi do china chiaka omwerio ninkwenda kikeye moiga chikogenda mono eyemo nenusu aso okorwe nkwana yago yomwerio na monenga kiyega tokomolera Raila Amolo Odinga ase ugukorera eginte tangani tigante benga pole sana ase familia ya Raila Amolo Odinga asogusiria umuntu ukunete amagina y'abantu bange Kenya ninsengima na egento kenen sabe abakenya baminto nga engaki ekera abantu bakorera tari ngaki yokogokane banga nkware goitaba muntu bunoyo tobasa kogokera ngi family gete yasiri umuntu wetu so umuntu wetu osirire tigatorere amona abakenya baminto nande to maintain omorembe na kubwa mono nonyerere nonyururororo tigatumaintain omorembe asense yetu ya Kenya tutare asobomo obukabira tubutige buna bonega abantu abakorera Raila kuruchinse abao kuruchinkongo abao torere Raila asinchira ya maskani nande tokore kiki tusabire ense yetu ya Kenya elinde twaro omorembe kubwa mono ngusabanga nonye serikali nabone ngintu kyo mwalinda kwane ka kikoranye keranje tigeto konye amangana ye strike ye lecture ene ru muchanda bayibuli babwate bono iga abana bare chi university lecture nchiyo ntoma itinganka itore na hande nsabe ogamba tote bingunga inki kegenderete minister ya education inki kegenderete since ya Kenya ekine kiekerero tubwate omweli pinkore secondary kwa menta abayibuli tigatoteme sana chiskuru cha siekiru torenda abana baito tukwanira abana baito etali ngaki yo gutuma abana ko baira asingi na corona na gucyase abayibolia yo grandparents tigatutwara abana baito tukwanamo na barabwo na ende tumayenga iki bagwetire ngaki uneyega Miamana so sanga ase eliarerega na ayegonsi yako yarari tukira Jumapili uchakire wiki gocha nimaite na mange turache gukwanira nimanyete na nonyana se county ya Kisii ngonya kwebanga mole Kisii nginya kwebanga dole singinjira yo tware kolera ntu atakagukwana mono county nginya kwebanga dole bana ayinto chiko ya kwanira badaye ngo kumanyu mwanchumo ligereria asekeri ya kagere na asobotko bwarero nigo umubere Raila Odinga uligocha usorucha wakobu paka senka ya Karen elionyare koba aroro buna bange turete na matanga kare gosemambia kera ayansi yakonya okarekana mubere ngochoro obekugari ase compound gosase enkayago igobona nigo yakagere korenga no muruberi oli na mubere buno kurwa ase gitikeri kyanyayo nigo wirwa paka senka yaye ali asensemo ya Karen asobotko bwarero bugima and then bugo kyamambia mubere uyo manya kurusi waroro oyirumba kase county ya Kisumu wetrase getikeri chindege bono murobero ingo ochenchigwe umubero ya bono torigo chikoiro paka senka ya Karen korende mubero ingo kwiranirwa asenkendu yali aina arobono narama unchirelio alia akorekanira sobwango mono asomogoro bono wetrase committee gose kamati eri achoretwe ekora omuyego yoiga omugima igo aina aro agendera tokorekana asomogoro ba obono na yande buna konya gwatuka gose buna konya korekana ntogendera gosanga ase
bwa mugendera kubwate Soko TV uburusu bwo mugusi kura lonsi ya sore insechi dakika chinkaiga ningirane na yanda mange asomogeno ito ukabere asomogoroba obono eliteriane Ishmael Mogere no mogani tware ngamo nereme ye studio yakurukwana na umu missionary Kevin Nyamali Soko TV uburusu bwo mugusi ndio Eye ni Soko TV uburoso bw'umugusi. Nguliole bintu byekerero bunesimi, laptop, subwoofer, TV, fridge na bwege bintu binde byestima. Tago chandeka Soki Electronics no tule iga asenjao nkoni tule bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseribuli uraikerie nigo tugutukanye mu Kinemera no bokorere bwito no bwokobokera twakirishimye se namba 07 02 66 9403 Eye Soki Electronics ibihugu cyonyamira mwezi mwariganirwa ebagotebanga yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigetegien Soko TV bonigo yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasae abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambya uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Nuga nitiskurwa somwana arakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yawo emerulito nige kogenda namaganyo a CBE nguruturo bosombi uburaro nabwigo n'ekilaboratori n'ebirasibito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Nje Dr. Stanislaus Nisati nje director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakarambya mwana wasaba no mu no turetera ande ko basaba no byandira turetera abana kyagere school ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya school baga na berengia asaba na baito bagoso Asamange twakirishimye se namba 0722 734583 St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Omwancho murire bwa Soko TV igeta sen Soko TV nibwatira senge yao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchere bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual
machin na nyorane turobin yen Soko TV oboroso bomogusi. Matintenera yeskuru yoboroso ya St. Matthew's Parochial Kiamboli nse yobora ibo musasiroti Paul Kabito PK bwe parish Nyamarambe niye no mogoko munene gukwarigania sumaiga bukubekiri gutwa kwa boroki ubabo abo bagukigoso grade 1 umuyigoyo nigura korekeri tukuri juma kitariki 23 cy'umutinyo yikomi cyo mwaka bw'ikirwibere n'emerongibere n'etano uchakrichinshibiri mambia kuwagacha mwensi mwaliganibwe asamange tutalira sobisito usitwakirishimyese namba 0713827327. Kurumucho mano Nairobi, Kisii, Nyamira n'ekingongo kindi cy'ensi ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira y'ubwikirano emanya mange nabo igubwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboyigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchuwenyorera spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sababu yokole talentambe gucha kuligie byombo bunebi tutarira somo chokebirigo naboiga somo Nyamira gose twakirishimyese namba 0784884484. Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye mwancho muligereri n'Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balyagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na konyara kabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikiranu na nene mono ntonyara kabatoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru mwancho muligereri elitonyara kwa batoko umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret neranyara kwa koigwewa mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi kwa bato gukora eke korugeito tonyara kwa bato gukora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato mu chando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa bato gokorareria okorari
naomba tu tuendelee na utaratibu huo, nije uninyunyizie maji niwe mweupe kabisa, unioshe huo, nije uninyunyizie maji niwe mweupe kabisa, unioshe, unitakase. Tunapoendelea kutazama mwili wa mwenda zake, asante wananchi wa Zalendo kwa kuvumilia na kufuata zile protocols ama kusema itifaki ambazo tuliweza kuweka tangia asubuhi. Kutazama mwili wa mwenda zake studio, tupe sauti. Usiwe na haraka tafadhali. Tuje kwa utaratibu, tuje kwa utaratibu tafadhali. Thank you. Ongeza sauti. Endelea na huo wimbo tu wananchi. Kwa upendo wa baba, najua hata mvua ikinyesha, nimekuja kutazama mwili. Ndiposa ninaweza kusema Mwenyezi Mungu atunyunyizie maji, atuoshe, atutakase, atufanye tuwe
Spider, utafute pia wimbo bado wa Katoliki unaosema mama asante, sina cha kulipa wewe. DJ Spider, akameka utavuta the right gospel.
Biamano mwanchu mwaligeri chida kare merongevere na isa tugere chisa ikomi chiabo no mogoroba Ensoko TV oboroso bo mugusina ndikingo kwari ali asensemo yende ya kabere kuru ali ase twatigera so mugeni wito twabwateliri na indengo kwari ali asenseme yiga yabo no mogoroba kurando nsi yasore chidinsa chijiga cha Afrika ya muche no kuyana kwa nena no gendera tokego kiremero birionsi na ali gendera tokore kana Ensoko TV na mono ekerekeria tugendera tokwane kina ngokore tratore alionsi gendera tokore kana mensi ya Kenya na mono aseli tukeri gali gatatu kumulera umuske Raila Amolo Odinga mugaka utumukirene myaka 53 kuroiburetu mwaka welfare ya muchimye kya 45 wekastari kichiria 15 yaringe litukuria Jumatano ayaba kago tumuka na gototiga burensi ya Kenya na magombo kero abarai au magendera tawe sokya bagendera togotuma engora yabo gucha se familia ase litukuria rero muiganuro korekana ase getikeri gya nyayo ase amanga korekana kurwa ekemambia aitwa bereto kubwate na boigo tuabera tugokumanye na boigo kwemanyirie na boigo no chikwendera kwemanya amange buna akubwatia ne chida kikachinga bune chiga asali agendera tokorekana na alia buna mubere Raila Odinga magiga yugokora guse abakenya bagokora kuyoligeria segetikeri kya nyayo bona turuchi kuirwa ase enkayaye alianse mu ya Karen korende mubere oyo nigokoruswa alia segetikeri kya nyayo na kwerenwa asenkendo ya Lee aigase muchoyo Nairobi bune nchira ya moyoko yo arigania ase sabaria ya ankyo orachi kurusiwa alia segeti ria osora chikuru mpaka se county ya Kisumu wetera segeti gya JKIA aiga somo choyo o Nairobi aina aragandira tokorekana ema goroba ya bono tini nchebweka krato yandira ukwandira amangira mona sensemo yabasaye omanyete abasaye bange bono iga bakonya kwebori na what next and of course ekiarenkere gekurukwa gya Gen Z oseke koria keke gya Gen Z nkiyabake gwasoki bwangu kegotabana nkere kibono kibwate oburayi gusikikane tia ngana abe kago kolekana sinchira ere engao na somo gorobo bono gekora ime studio ninde no mugeri umusaye umugimaga tukuchusanga amonere eria tumanya se ensemo yabo yabasa na ria babwate na mono ase oburai bwense yaito ya Kenya. Karibu sana ime studio Sara Kabesa. Ambe mona. Na Ensoko TV borosbo musimbi amana suwe kirane kareke tucha kasu bwango marana sense media entangani mu anchumo ligeli yarara komanyana yokorwa ayeningo nkyo gokora na lyo ekerekeria tukunya gokwana na lyo mu anchumo ligeli yakonyara ko connect asenkwane yetu mugorobo bono. Asante sana murari aseribaga. Asa mareta nkoro kusara Kabesa. Sara Kabesa no mobusi na no moiborwa o South Mogirango constituency. Ward yane kuruku Bogetenga ward kenyero kiane nyandiwa abu nonkuru Sara Kabesa no musayo moke amasoma anani nkorete ekosi yobwarimu nga specialize amangana English and literature as a degree Sara Kabesa no muntu bwate interest yenene asamangana yoburai wabasaye no bwense ito ya Kenya. I'm among the youths bariwa advocate ase mangana yobora yobia. Ekero tugotigera ka gwasumo ganogo tiatorara chakira aroro aino mwarimu o English literature somo nwolia bwegasongo ase secondary at the same time of course ntwabwate umwarimu Julius Nyerere nera no mwarimu olenge no achakirete no anye murai nyagusira Moi dali to teacher up Moi onyera ni gachakirete ase obwarimu nabo gwakwanira ase amangana yoburai naki oche kubwata ni oburai number 1 aye no mwarimu nabo gwakwanira sense muyende oburai ngoche bole ime igaiga bono. Oburai no bwarimu nkorora ne bintu bigocherana sana because area se setting yo bwarimu no bwata abana okura ari no ekinde igatindi muiburi lakini nimbwata abana bange sana bari ngutenenera oburai no bogo chakera ari bochakera abu intara gari yamangana ayumono nche minto nche no mwana omonene no ayo mutangi asobwingi bona mangana yo burai ninki netenaro gokorora abana bande kiki bona ari ase sukuru no kunya go interact na abana aba kuiko elekeza abana basenchererengia kuiko be good example aibuno mwalimu toko ganikora mangana kagusalika that is why okorra abalimu abange ngochi bale batware interest yoburai naende interest yacha yatimika buya naende baba barayaba aba yakulingana ne setting yeri e profession yiga yababekire ekera tukukwarira mangana yobalimu no burai
nigo planet gochaka bono gose already nigo chagete na wogoche yekubetere no resign kuraso bwari bono maete omayo chago swafuli and of course omanyeta samagana siasa mbari bali okonyora na nigo bari full time siasa yani erega aswere siasa igo soire na indo soire na ande mbari bali okonyorana na bakwa no kora ebinto byayiga egwika matuko getega na ara gwiko divert urwa sekeria gokora and then wirana asema ngana yoborai go sase ensemo ya siasa ayo murubiri ogo no ruriyo no kunganya pi oso asensemo yoborai na siasa go seno kubwata ni biga byonsi asenchira yeli bwerimo njembo wangu yana kore school tindakora nawe mwaka tindali kuna serikali so I'm still asaba sai bari bakuru kwa employed youths no ndese timu eyu lakini bono nimbote kibarua ngokora kibarua ekyo na bongo kora naende umaite goikabweri bwana okwerigeri lazima lakini goikumontori enchiro go balance okwerigeri no borai togonta ingoti gasio chake oborai firi oborai obobwekegere onyare konyagwekini goinoga iri chibesa umaite no borai bwa Kenya squeeze boli bwana ono kwerigeri no borai byonsi ebiramo nchina bongo chakubibwatanigo tingotiga kende lakini kera ikenga kinga ndochenga na beire biyana bongo focus ya soborai bweka ninde ready go focus ya soborai bweka lakini asebono kuikamgende na birabe byonsi tutarandira gochimotu nkwera ari magega ke ase sabali yago yoborai and of course abange babo ekerekeri okubwata ni historia y'omonto burabono umugaka Raila Amolo Odinga oyorenya gusira bono emambya rero ntwararya umugaka usimu muromo abo Oburu Odinga nigateba na Raila Odinga oyoborai yobwiga atite goswa tari bona achaka kolinde re nyone nkuru ase school karo moke pakocha gotayirero na era nigare ko banamba bire namba 3 lakini Raila ni gakabire namba ye mulyoka nuburai yobwo nikubwa achagete kare omwana yemeretina emeria asenali emeria yago yoborai chakirete nekire kya abantu bago chaka abantu abange bakwani go connect bwabwata ni nae nyone karo murai boniga nigachagete kurwa segete nigachakireta igobona twarurire na asenali achakirete gocha paka wikira bono asi wikire na se urachi wikira turane baka se roots ya gochoborai ngai uboroso go chakirete nko inyorenga kina beto murai ritukori tangani yarenge kinde class 8 narengo some school gete ku St Francis Education Center nari na bete class prefect kinde class 8 aba moibori ekera achete school akaigunga na bekiro bo prefect akoma na sana igabidi yarenge boarding use day school igemerete na mogoro bakera kwera netenka nigo yarenge case yarenge case ingotomete school gosoma goseka bo murai amangana agankongera umwarimu agantei bona na boko be prefect lakini tigandi y'omuntu okogoko bona noko semi kuba so mwalimu njabono nga kamaega kidogo omwana onde agatiri guguru njabono nonde lakini timbo at responsibilities echo na cyo moyibori yawo wetanga nabo chinda chiragere tinkora byase sukuru kuruga abu mangana secondary tinso etibora ibonde bwensi kyagera nawo bwete omoyibori moibori ngemerete na obwabo boli bwabo swete liria ase miaka kurwe class kirya gatano na gatatu igo kagarira no bwabo mpaka kerore secondary dinate tukokosana na moibori nga moibori ona arenge gotebanga ebinte bigana babiragere bigo divert to kora byasa masomo utumire skuru gosoma tari mangana abo prefect na burai bono bono secondary team bet murai andonsi egento kya kyo burai na chete ko chaka kinde university omwaka no mutangani tukachaka kurigeri buna siasa yo university kokoro nsomete Africa International University bono mwaka yo mutangani first years ntoriko ba allowed ko bori na fourth year turiko ba allowed ko bori bono first year tukapima tukaba mobilizers bali ni mugosuma kabisa bona ni mukorani movement ni tutokorani movement ya se first year turo chirende kero mwaka bantu mbalirende bako bako choro ono kwanyara rie presidential candidate yego cha se first year se department ya balimu no tole motu abo ni tutokoligigo ni mugwake kelele kabisa ilio ono tukachaka igo ekero ika second year nali na buri ngaburi kirogi academics engakie bona aro mwibole na manyete ngakie moibori tamae arabona kabisa bona omoibori acha komanya ekero second year na bori nkagu
nkagu siasa ya university neganeti chivesa neganeti a lot of energy bono nkagura kini I brought very good competition kuruga bona somo gori acha tukomanekero na apore tichikura cha South Mugirango Students Association Mugirango ntobwate body y'abanafunzi igo bono kwanganya kuri university bono kweranire asuibo igo bono ninde university bado ama continuing student lakini body ya South Mugirango Universities and College Student Association nebwate chikura chikoba conducted annually nkaburi une academic secretary ekero nabori nkaira bora ibona gwachakire onekero naira nari ebinte bimate ngo samba birase mitandao ngoso abirase chi group cyabugirango abantu bali bakuboli siasa nkomanya bali ona abuno moiboli acha komanya nake omwana one ochoro nero gatereta basaye kurwa sensemo yabugiranga ona abuno moiboli acha komanya naende kero de third year naende nkabuli ekirugo kyobo secretary general nkabuli naro nkaira tokarate matema ya kabire igo eminute brai war kwa ndo umwaka ino mwaka kabire bono kuruga abu umwaka uyo kaera nkarwa sobora ibwa South Mugirango kindo mwaka kana ni representative county ya Kisii Universities Colleges and Students Association ase umorobere noro tubwate bwechi university Kenya ngima kuruku WhatsApp Kenya eyo mo patronare Michelin Ruto nona aberire gabu mpaka nakorire skuru yane na obraibwa nebo wanafunzi no boikere tabu abo ase Kisii county na tenere to vice president Gemeretina kurenga keri wacha getagoswa kurwa South Mugirango student and all that goikera enga keri wacha tagosoka yo kwa betu burayi emyaka 3 gosene 3 kwa berasa yemeretina wonjiro burayi kwa manyero burayi ngento kieke kwa manyere challenges hapa na pale tutaraga nguchimotwe abwa soburayi paka tochi kubwataniye sabaria yo mugaka Raila Amolo Odinga turane magega kiasenari wate bara class kerkwari class kirkiata na gatatu kwa boletie osengwa choretwe se because ase skuru yo boroso ni gogochorwa kero wachorwa mwiburi na choso imo swana na nekire kigo cheki yakorekana na bayiburi abange konyoro umwana ugo nabwate gentu gitagane tugokora kire kuru imiyaye ro monyene lakini kwanyora no mwiburi igugocha mutwe ya mochikorekana na nigo kumubekera ebitango ngana kiri uratebye because uratebye mwiburi asengencho ekire kikiagerete minute na ugatwara ubwoba buri kuri umuchakaro pako ukakora secondary kwarwocha kuburi ose kwarwocha gosobora itucheti goswa so ogoswana no ku mwibori n'ubugima bwo mwana especially asuri ukaneti ko bomurai twara abakani na karara soma gose of course timetera no kugena kolia bayibori bagocha begena na no burai na tokonya ko be prefect na ande at the same time onyare gweta amatem go balance ibinte ibionse of course na ngo chebere byasana baka nyona ase chisiboti konyora abana bari bateto kwa activities che school lakini omwana amaye to minyoka baba wako mopila lakini umwiburi yako mukazi era na again to ngoto betoka school ngakante school fees osome tali yogenda chigosoli tali oborai ustari kende gionsi nganye na kiorai kwa because ayo mayero you are a victim of that again tegitangani ndatebya baibori because omoibori ometenero bwate impact ene nasoma bwo mwana oyo buna njegente gekarona kanetigu enchira nere okoba demotivated omoyo ogo nabo gukenda self esteem yao nabe go chance okora no guchaka gwechaya nabo guchaka gwechaya ekiondo ndatebe kyang affected in a way because ekero naso to buraibori to burai enchira nere boko go build ponekero naso etenkaranga naso ire lakini nkaira nigunse ebintu mbere na iraneti maega kwegera kuno murai amangana yenkwana turochibono turi konyago interact na bana obuoba buri bado mboro woba mbora soka buya wono nabo konyoranga ingo kuirani kere maega wono nere buya abaibori understanding as much as you mwana agosoma nere buyo mwana oyo iga abe all rounded amangana activities amangana yoburai amangana kina bokonyoro mwana eyosomiro korire lakini calling ya eteria sema soma yukwa motomete calling ya era se michezo calling ya era soburai bona baibori banyare ko korana kibago kini abana babo bare all rounded challenges inchire chichwa eteire asamangana yoburai asege kakerkie myake ye 3
kwa bera sobra especially asokora yake gori ke kia millennials na Gen Zs mbara iga bande bakare kwa alpha lakini abaro na ale bale abande bare bacha bayibure tumuisori bakore kwa beta buno musayo moke challenges ki chiri kwarorire na nduru china chine chionga ne ruguchikolero chimutwa so that no nyoro buraibwa arabara tokonya gusuka so that ngendera yakora asinchira erendonge turachakira sema ya challenges ama komo challenges ni nyingi sana especially ne kagorie kigitegeke yeah, remember tokine ta se generation yeri kero monda maite kero mondo no yo tiketa kotebigwa kero mondo no mosomu kero mondo na maite kya gokora kero mondo na atagete onye no burayo bu kero mondo ataite so dabogo ko deal na banta baiga ekobe challenge egende getanga no passing information to them to ko boka igo chake ko batayigendo you just need to package buya egero Michael give your information to the people another issue amangana ya iga internet internet na boko sokiringa na ibuno murai especially bune kiombe kigeto ndate ogo sokiringa na ibuno murai ekegori ekegete torabasiereri sana rubo siereri obu nkora taburo muchando okay we struggle with that a lot ubo siereri is a very big challenge fukurweke gori kia abaibori baito bono abaibori baito na basiereri 92 tuaigiri chitabiye cyo bosiereri tutaragendera nigongaritie urarabwaterera igo asini ni mwancho mo ligereria nigongo koira paka segetikeri kia nyayo elio turararigereria nararia agendera tukurwa enseme yengaki umwana inchi gusaba Kenya kiujumla korana abange babo bakuri kuligere umubero Raila Amolo Odinga nengaki na inde bono abanyanyimbo basoire na barabanya bayiruribaga eli bacha kuligereria umubere Raila Amolo Odinga inse yichidagika chinke magayo kuligereria gose ko manyanari agenderete nturane na yande amange tuska
Yamano mwanchumo rigereria chida kaisano na sato choka terechinsa ikomine mochi abono mugoroba imenso kwa TV burusumu mugusieka roko rigereria se egeti kyanyayo buno rigereria se TV yago ase omugoroba obono nduche na omuroberi oyo guse omuroberi bwo rigereria omubere onya guse Raila Amolo Odinga omuroberi oyo ayarire kerekeria bana jeshi guse n'abanyanyimbo nabuo babera abo mwelio kurigereria omubere oyo nabarabuo bakire salute yabo yerekera ko arigereria kurwa bumayiga nkwarana niko bake salute yabo yo mwelio guchia somoske nyaguse Raila Amolo Odinga nabono omubere oyo niko chakire kurusuka guse buna bachakire gosoka kurwa asegetikeri kyanyayo ngakiba ko yorani paka asenkendu yali abwase umuroberi uyo chenchigo mubera nigo ganire ko yana bakasenka ya ensemo ya Karen lakini bono bacha barali ose committee area ya chenchia eritokurata basomono bwege songo na change of plans na bono nigo okwirwa bakasenkendu area ya li otimo korro bwariganiwa erio esabaria ya ankyo egendere uchiase emuchie okisumu tukanyiteriti kuria Jumapili engakie SM area banajeshi ose SM ya KDF bono na bubairwe amajuku mugose bairwe libangali nene mono emirimo emenene yokolinda omubere oyo nabo igoko enekina kerekemo nigokere egeikene gwikaritko ria Jumapili tiga torara chakira gabwo terana gali ase twaringe Sara umubere oyo nigo otakere kogenda ase nkayaye usase nkaya Karen ya nyagusera Raila Amolo Odinga bono ba chenchiri bayirire asensemo yali funeral home nkiko kagerete kiereraye gakokarekana guse guchencho murobiri oyo liba umubiri ora kwenda asenka ya Karen bono chinchu gucha senkendu yali ndocha samaoni ane ibaroranga abana inchi nabo bado baratware umungusoriri gwo kugwata umubiri oyo gucha senka yaye kiagira bakenya mbari na magomba manene asengencho yo gusira ku mugaka Raila Amolo Odinga baroranga bakumuira li funeral home na berabe egetange kia uzuya raia kogendari Gemeretina ebintu nebinge baguzuye especially mubaro monene bw'abantu kurwa saba na inchi Gemeretina bono pira twakure tukoli rero kero yo munkwera nare asenka yaye
Alright. Twira nali ase twatigera ase twari konya gukwanira kayu agendera tokoreka no mwanchumo ligererie. Twira nali ase twatigera iguro yoburai ase kwaru kwanira ya challenges chiri kwabere ko gwetera buno murai especially ase myaka 3 yoburai bwago buno murai bwabasaye. Challenge ende ndatebeneringa abaraya baiga beke gori kiende mbarigo gani go associate na abaraya baiga bagukina bono. Yune challenge gete ere very nere serious. Eganiri kwanerwe. Eganiri kwaneru. Egent tima etiaro nanya ko understand kiagera tinda ikabado igorari. Je bado am among the upcoming leaders. So ngororande challenge usana. Tima I think ikego chikiagera. They don't want to mentor abantu abagaraya baigabake. Bone yue ko lidi aibuno murayo moke goikabwe sugume. Wesugume naende wesugume zaidi. Egere umanye amangana amaeko babya gusobora ibua ubumaeko konge akororekana. Omogaka nyagusera Raila Amolo Odinga gotebekana na nomurayo bwatata abange sana okoboko especially abasae naye gwatebere na abaraya baligura mbali gocha babwata babande koboko guse baba orokereri na Raila Odinga ase historia yae gotebekana na negati abarayi balia babere bakubwata nonyina basaye okoboko mbali kubwata kegori kiria kenene gyoka gusaba gaka bali bagwerire myaka 40 guchiro kole nenyo nabasaye obere gako babwata okoboko engana yago ruchi nkwane yago teriko genda maminchana kiri omugaka abere kagokora yachire mamincha Raila Odinga oboraibu aembu arenge tofauti sana kulingana ne abarai tobwate bono iga abarai tobwate bono iga sense ito ya Kenya aba Kenya na kibakorera mone bakumetinga ningura agendererio boraibu wa baba uyu no rumuchando tobuganga abakenya bakorera uyu na no rumuchando turachi gutwara bono uyu no rumuchando turachi gutwara mugakori nabwate kiagaso kia baraya bake ekyo getaria sabaraya bange abaiga turoche bono abaraya baiga bange bali sika abogo book no ene appointment utia somurai lakini tokonyora no muchando gose bango chinarengeria baraya baiga bange bago chibarenge nga abasaya baiga bake gosabaraya baiga bake maybe baganti chibesa gose chitoken gose ki enchera nere baro chabaraya babake yebono lakini Raila Odinga was different chi example aron chire chinyinge isikoga chiabaraya bake abari bakinira samaoka Raila Odinga lakini Raila Odinga was one among the many leaders. Turata na he was exemptional. He was exemptional. Karatu kwa nero brayo boiga na bone gap nere kwa kwanira abuna gap nere go chakororkana ga iga enene ne gap yega ne kiare go se ne generation yere ya millennials ekagolie kiga millennials na Gen Z alafu ntubate baria emyaka yabo yara wirire guchigure emyaka 40 guchigure emyaka 50 nkikiga nere gokorwa eligusieka ali bageri gali nene lirachikorrekana nyane guchimotwa because burabara sekia makiodium use uburayi bwa Raila Odinga se abotigire budatuko kwana lero iga abasaye abarayimbare bali abake kero koligereria barabuna babo wino babo ido nisifuna ebintumbire begenete barochena bwango egenteke gyakorugana igana lakini ase baria kegoli kegoro na barabwo enchiranire bagenete na bwangeke ekiagenda igaguchia boro yamanya kobana nesiginyi ekegoli ekiege kebona abwa sore soburayi bwago enchiranire mwegenete bintu biganire gokorwa gusama unchiro ligete na aba bande bari guchigora ebamanyete na yaya ebintu bigokorugana igana naki eganire ko bagusena kigo chakoba guchimotu abantu oikesi ginye chikoba na gwatebire lakini bono amangana yaiga nchindo chinga basai especially ekegori kigegeke mbare ready go take the mantle yoborai yoboiga ase baba tiri okorige the previous 2 years unakoru omosike William Samoei Ruto soeto bogambi abasaye batemire koimokerera iguru sana asa mangana mange abasaye batemire gotwara umusimamo abasaye batemire go bori accountability ase chinsemo chonsi chuburai mbono ekegori ekigegeke na kegori ekyo kende kya gatatu nabo birabe akongu kuumerana because abantu abagabuna gwate ababaye kero mondo na igenete bindo tofauti togonte umurayo re myaka 70 gose 80 umurayo yo iga akinete myaka eri amui yobo dictator ekire kimoko babuni
inche inkinete engaki yake baki I know my rights nimaete binte bwante ko koruga nimaete bango nkoru I need to receive government services bono omuntu ori orochenga keregento ne privilege keregento yani akonyire kogende sukuru oranga gakien konyire kogende sukuru konyora mario kuru ase chinya gitari oranga gakien konyire ndubone getuma etenga ncheno mo Kenya ama taxpayer nimbwete konyora these services it's a must taringa ko request bana taringa ko request kose kwebereria bona ebinte biga gukobirigereri na bebigorie mbiko igwanana unless igaburo gwetanira kugocha bono unless ikugoria kigekene negategerere na ndi nkirire digotegerera because no barabuna atemire ko engage na baraya baiga bare igoro abange bagotema gotebanga no ntwe twaruanete sana goika igoro gase tule igona inwe ruanire na inwe ruanire bono yaba umuchando sana lakini ikegoria kiga kende the millennials sectionary abara ibagotema gutu understand lakini talibons lakini eria igoro na kom sana lakini with the dialogue abantu ba abara yabayigabechi Gen Z abara iba millennials abara iba the other generation ba chamo baikaranse kero montabe kobonene bwaensi totebe bono tigatorore nkitura nyare gokora egere kenyesu kemutu because gosugumana konyago bishana egokoreta tension ya sensibosa eyu eragere no na abantu bachake kuruana abantu bachake gwetana ukabile soe bono ba choose dialogue and dialogue yeriere dialogue and then action omete dialogue yabeire Kenya na chinkwana chiko korekana alafu nturikora matokeo ina chinkwana chia korekanire na ende chigenrete go korekana lakini ke matokeo ankwana yiga uchikunya yarigi yakobora wono unless ba mini go kora chinkwana joshiri to immediate action tiyo kanarie bigorie bigabita tobira nyare koigwana na gusukiense ya itomoto asense muyendekera tukokwanira ebigorie bigabire bitatu buna kwa bibeka aseke orekerie myaka yarachire 50 guse 50 no muguchiguro eba asense me bagotebana aseke gorie keke mutagiti gotegerera naye gwatebire na tuchemesa tuikaranse tukwane nainde kerensemo yanche etegerera nsemo yende neke gorie kende kigura emyaka yarachire ekegotebana inwe mutagiti gotegerera mutagiti kubangwa because slogan yinene na slogan yeke gorie kegatena ki sisi atupangwingwi gose muri kubangwa so na kibona yara akorekana because bali baigene tena inwe mutagete kotegerera na inwe ni inwe gotebana na gwatebana na bara bomba tegete koragetu keke kubategerera so inchira kibona ganire kubati kubonoga abasana n'abantu bari rahisi sana go convince as long as you come with a clear path yegento kerio tagete aibuno muraibu bo monene toko bango gokore bintu vitari na mwelekeo you are not showing us a good example alafu wacha utete bono togotegerere you know muchando konyora na barai abange okonyora murai oberi the parliament o serve in very many government offices lakini bado everyday tabwati what atenenerete tabwati gento keriara ara be accounted for ngo koreira bananchi bono ego chiabe nkongu narigire ri murai yoyo iga in all these capacities abeiro go serve kurwa chore tutarareta change ende yonsi bono iga eyo ndange iri mukutano ngagocha usache ne chibesa tunywe soda gabu atoteya twaki siasa atoteito mwagire kurata sere togende abange babona bo baligo so omuntu buno yige especially bari batabwati accountability ase batabwati record aso offices chiriba holdiri nkalete na bago chigutwaro na bago chibatwaro mochando gotegera uneke gorie kigegeke lakini omurayi ori obwate record engia na arengo mubunga asegete okorira magenderera igo okorira magenderera ase institution gete okorire iga bono kare bunge nagenderete gokora 1 2 3 naba na inchi so bomba roche muntu buno utari gochi otwara hard time ground
na bantu nkomotegerera bari mwancho morigereria unorigeretie ase TV yago ase mogoroba obono oino mubere onya gusera Raila Amolo Odinga ogenderete gosoka engaki osokire isiko yegeti kerikia nyayo ngemereti na isabali ngima ya chakire kurwalia no nyana ase chinse moche gorekera uko rigereria ndegerere ya itaga bwo konye kwa rigereria usebura kwa bere gukubwatia ngemereti na uborendi nigo botingirike gima erikwenekia na muchanore wensi torikoba because abange bagoche baraboli na nkiye kogera uborendi buno boiga bokonya gokorekana mubere nkyo kolenderwo ba minto mbigo korekara sobwango gusenchira geteiga Raila Odinga korengana nesiko yaye guse korengana ne bari eyo rige kurukwa state bari ne gagara ibiga byonse bigo korekana abana jeshi abasikari oborendi nigo botingire chinse mu chonsi yakero kiro mubiro ibono isabari ngima ya chakire kurwali asegeti kyanyayo kuchia ase enkendu ya ali aina ro gandre to korekana tokeria tokonya gusanga mogoroba obono iga chinse chiga ikomene mo kitokonya gukwanira igoro yubarayi especially asubarayi oboke nabo gekegori keria geke gia tigaire ase omogoroba oyoiga obone kego yekeke Raila Odinga numrayi ubwatira basai sana abuna tuikagote ababuli tangani na ekegori yekeke ngaibono gia tigaire because na bone mote bana go kere partyless ngibwati kiama nabo gekegori yekiga nigo kere tribeless yemineti na mangana yobogesaku inumo bwati no bokenyomba gia kabere muri kobangwa ekia gatatu na yanda mange na rororo ekero kire tukure na pukurwa enga kieri bono ama unchireria chagete a Gen Z ose a movement ngima a revolution yega ngima Raila Odinga omugaka ochire at some point na bwata abantu abasainga iboro batigire omugaka atayo tukurukuna nere baba yabasaye batigire bono ndo chinga basaye batigire sa kongusano because omugaka yega Raila Amolo Odinga semyake mingi utene irekene utene kene nonyo chete ku kogendo murengo yonde ekeringaki last year kera pasai ba mo ganeti monekere movement iga ya rise for many years Raila utene with the common mwananchi na so far nturarora murayi uriyo chire buyora atenene na bananchi buna Raila Odinga ya barayi mbaro abananchi bagotegerera lakini ntoma etinga barayi aba ningo wesoka naende mbabe resilient buna Raila Odinga nonye ochete kogosa ngaki yo moelio ayuna ayaye korengana na inwe buna basaye ingo mwigerete na kerio mugaka Raila Odinga nyagosira korete kyo kogenda gujoine skoro serikali yobomo niga korete gentekebe na boto egenete iko Raila ekero movement ya Gen Z arenge Raila onero rengo murayo renge gosokia bakenya gucha maandamano nero renge gotene noteba onye na magori endagera mwatebete ngoke ari tigake na kiatarakia obori like na renge active sana as to keep serikali accountable which is the role of opposition lakini bono soire serikali ekera soire serikali ningo gochikurwanirira mwananchi ondeta iyo soire serikali mebona bananchi ebatigarete eroro Raila ori ore gototaitogenda maandamano tobori ngaki ebintu bire igata taiyo abasabe bakamenya kuungana bagate babono tigato esoki omugako yo soire serikali mebono tigato soke twerwanire na be movement eri ya esoge tigo na Raila nera kirusi ali no abasaye ba tebete enga kieri abasaye mbaga neti mugako uri sana lakini mugako uri tanyare tigoso ayiboli na nere gandiri na enga kieri yakara yo spiar gokorekana egotebukara abasaye ni numwa tebete na bono mugaka baba Raila Amolo Odinga wakorire semo yago korwa omwaka welfare ya muchimye kiana na 50 nebere watemere kurwanirira ense yetu ya Kenya eri tukurateba na paka mukamotaina wakorire ensemo yago isabali ye gaga kikwarwanire segiere nkomu bono wakorire isabali yago ya gisiasa paka rero iga buna akiri gutimuka mukamote bono mugaga genda ebono timuka aiga se gwatigire wonti gatogendereri nakina inde inakina anda ari goche kubwa toko boko ni mwa mote unagenda timuka na ande nakina ari mwa ganeti abwa toko boko sina anda abara ina inde kuchia angana ugetera lakini angatasoete serikali kosoe serikali na eta serikali chinguru zaidi
igemireti igoko mutuma mwari ko muteyenda atimoke agenda atimoka ali asale lakini taswa sema serikali ego so serikali una nagote inaete serikali chinguru zaidi bono kurwania serikali buno mwananchi Raila atayeka bako lakini abasayenga kiri mbatemete mbatemete no basoete parliament abange bagasiria magima lakini mbaorogetie serikali yeiganga mwananchi na abere buweka opposition leader na atabo mwananchi bado nabwate chinguru nende nabakwerwanirira nende kegorie kigegeke tari last year yoka tari this year yoka ekegorie kigegeke nkebwate omoyo uri bwo kwerwanirira nkegendere kwerwanirira emyaka n'emyaka until ense itenyare kurongea umugaka otwekiremo ochire bono nekero umugaka atimukire bono igemireti na of course na atigita abantu ase serikali yega asengincho kwasemu yene mwagarete na taba serikali bono yanyarekaniro mugaka otimukire ine okogenda bono muchi mwimukire bono igoro bono kabisa because gwate bana serikali ya mentete chinguru no mugaka yo imineti na gatimukire ochire igemireti na chinguru chiri number 1 libo linendire na ki serikali nechegendere gutwara chinguru chiri turarachakira ga bono serikali ya Kenya Kwanza nege chegendere gutwara chinguru chiri akonye chirororo muna gwakibeka mugaka atayo nabera bakongu because nabura nyoro kubagekana gokoba because koko lige no ene kya makeria ODM abantu mbare bayegenete bintu gete no morengo gete n'abantu mbare barengerete bintu gete no morengo gete banta baiga ko bareta amwe nabera bakongu bana ono kego chiko bakongu kuigwana na nkoyo yani igemireti na bande bari bakoba tuguchime batata gete bana nende mbanchira anti broad based nende babere bako gikeri broad based ono to konte inga banta baiga mbachi kuigwana na no baba kale moyo nkugikeri baringe serikali no barasekia magia ODM bono tete konte mbachi kuira na bono igase serikali ekero baba ruro onye baringe konye gikeri ekerale moyo nabego chiko bako ngwabugo ikumungusana nobe ego kitugonya gukwanira yo mwancho mo ligereria omogoroba obone kero keriangu kwire baka sensemeria bondo ntubwate omobunge korukwana nere Sam Atandi ulego negati ababunge bari batemire gosoa asenka yaye Raila Amolo Odinga ali ensemo ya alibondo na atemo access okorobore ndi ngo botingiri ororo ayori nchi okomanya barabara nanki ya korekana ororo lakini nigachiotangwa nigakaniti gosoa asomuchi menka lakini otangwa ayinichi okomanya barabara buna agendera tegotwekera ime ye studio ase omogoroba obono kitukonya gusanga ayo kabesa movement yega yabasaye gwikira boniga mwanyo lira umurai kwanza tarara chakira obono tobwati murai baro murai tai abara yabange batemire go esoki bange bago esoki bange bairune serikali lakini ntobwati murai okolige bune mo enga keri ya 2024 last year abara bari abange batemete go esoki nkwaro chebe soketi baka tema kugukira serikali lakini serikali ikabaira bakaruzio mwelekeo dizia bomba batemete gosoka lakini abadizia ndoche abange mbara iruna serikali lakini serikali ne target tiaba abasaye sana akorumo sayorio baire voko o bantu bagotegerera umaete ore well informed umaete nkikegendreta sense nibote technique yogo mostly yogo entaisi abasaye nakubate igenda guchene no mete ntu abasaye okonyora muntu tubwati bitoki serikali yage kokorokyo bobesa bokego abona nategetengiche because ekera to kwanaya ekwaratebekana na ayebuna kabesa nayo manyete na ngayokweyagi waikanade ngayorwete ngayoiboire konye komanyete ne familia yaga surwete teri kwenyara gose okumugika nkorororo korengana no kerengo kyobuge mase ole so keroyo mo egotebekana na keroyo mo asobugi mobo nigara ase sabari yokwerigeria na konye kora ase sabari yokwerigeria ngemereti na kikwanyolire akabaga na kabaga kenaki oikotume keri bagerio lika sinchira erendonge na
abaraya abange kera bagoche usina basaye mo gwesoki gali rumwa chipukire gana bono kwa rokania na bono naye gwachakire gutwara masos kabisa iga gwachakire basoka gwachakire kumenyekana kwa musu gwachira serikali na sense ya ino mogote bana mbobe gujoin ya serikali boli na ndiriga lero igaye bura kabesa paka liru muameriri we serikali ya Kenya Kwanza urachiruga oba prosina agantonkara ga bamitaka bagaga achire gaiga no nyargo kana asengi nchote getugotenenera ekene na justice yomo Kenya kiujumla na bogo kana onya ni musikira ilo dinga tabeto more mereri agaturuanirira Kenya yi we wouldn't be enjoying the fruits of multi-party democracy bono nebwena tabanto toteme tobe baremereria nende tobe farm egere tumaye kunyara ko ba taken seriously umuchano ene serikali itari ko to take seriously ne you farmness teyo tore rega ko yumba tore rega umuntu gokoba enticed kidogo serikali yetire gati ebintu biri byose bimwatete gwa achieve byasarekire moiranire as zero unabasaye rights chirimu ariko rwanirira moirani gumaega p to zero bono nebwerete kagorie kiga ke especially kyabaraya baiga bagukina toteme gutwara umusimamo no musimamo uno ruragere to achieve ebintu musike buna Raila Odinga ebintu biri achieve it ntoko nyara kurwani serikali ereso borai without firmness and no gotene na bokongu na umugaka Raila Amolo Odinga kero kurigereria biri byonsi pyara gukora tari kubikorera gweka nonya n'umusimamo nyonene sabari ya yoborai ya siasa na kireke mari gukora nabwata abantu bari kumusira igemereti na keni gyonsi kiri ari gukora wikari kutwara abantu bakumubwata okoboko bamubwaterera kagosuka mutu akora gintu gete wikanyora abantu gete bakumubwaterera okoboko negera nyone kiama kia ODM goikasi gekire gutwara umumanyi korengana na bari ababwatani bekiama kia ODM barabwe bayamanyete na kiama kia ODM ne kia mekere nepi minsi tu ya Kenya na ndikia riremeri na ndikia menyira seka egetambe muno nayo nsipiko korekana nukubwatana okoboko na Raila Odinga kobo muraina wikasa ikire nukubwatwa okoboko na rugusirwa kulima ko tokorateba na moya maguru asense mo yabasaye na kimuranya ari gusuka mutwe because omurayi nigago chigotema kuimuka bunaye bono kabesa iga nigo chigotema kuimuka sinini kwanyorana bari baganire ko gusira abwo barabasaye na inde nabo bari baria ninumo gwakana muguchaka gusikikanina uyobona utagotora uyobona gento ngirate tokokora uyobona uchakere kororekana na murayi gete uyobona okorana osoire guchense meyende yani chisegi chibono cyachaka mwachaka guitana useinwa abanyene tokorata na mukolia na inwa abanyene ase abanyene and of course for Raila Odinga guikanera na munago tegwe kasa ikire ibimbi arengo lakini asenali ari wikabona usirwa fully otayibona bona mugakabura gwateba na berigo aseke gorie kigabono kigukina kiabono geganitira kerikiko base oburayi ne nyarekana konyo gusirwa kunko iyo konye mugusigikani inwa abanyene asa abanyene teko nyarekana onyo gusigikani korororo na kigeko gero mu movement iga ya Gen Z bwate mechande mengi omurayi otema gukina mwachakanga obogenki bwasoa ochaka kumusugo chimaega ki ente kiaretro muchana na kyo geto begete gase tole na kyo gerete movement ya Gen Z tara achieve matunda maya taro matunda maya lakini naro oburayi obuya nche gentonge genete neringa ngakiteraika ekegolie keke bado kegendrete kwibanga ngegendrete kwibanga na ende neire miaka eraire go 2027 torara bekensema I think that 2027 lakini ngoteba a revolution cannot just take a day or a year no Raila Odinga tarwane timu wako yo makamenya gwa achieve kira achieve it it was a struggle the struggle goikebororo goikomo ntogu goikorigie njiro ku energize nendo irane nende bwe pange buyo focus yorie timu iri strong igogoki ekogoki nene mkagete aba saimbari babwate a good will yobora yobi ya Kenya yiga despite to bwata basaibari bokugoru na nini abantu mbaro abasaembaro bari nekiaga songa ense yaitu napo ekobengi yakubwere bono iga abuno tukubora rina kibara akore basuke mutwe
na gwikerania ikenga gusukugani kuri kwabo muna kwabeka nambaroro bari abaya na kibaranyera gwikerania ikonya bagutigotema iga banyora bakona cyo chinguru asugwa kwa makomo ndabasaiga barakore noko manyana bari babwate genuine interest nabo moko nyara kumanya umuntu ubwate genuine interest mwanya bantu nabo ko nyara go fake lakini to go fake more than 3 months 4 months 1 year to ko nyara. So with the time abasai ngwe chuja bali abasai kegorie kigeke nkwibanga kiri bantu bari bamayete kibakora nende bataito tukuratana nukweyongoria nkweyongore bari amatungururi yagono bari amatungururi mbagendrete gutigara enda abasai mbari tubwatha baya sana bagoteba ere igana. So it might take time, the journey will not be easy, challenges inchiro ukugunkoro ukuimoka nkoro lakini finally kuikatwa achieve kuike Kenya igaite change. Winnie Odinga uyu no mwana Raila Amolo Odinga muiseke asenkwana ya Erit kulia rero nera mbrano wako barua bwase abasaye nigateba na umuruoti oralie lakini tige gutu eri ya crown kirikiaye kendera komenya karera kare nonye pokali umuruoti ararire uyuono oreise tiga spirit eri ya isegendera koba alive n'ebintu biri agenete ideologies ebintu biri abwatu kuganina bu enseganire kokorekana iga gandre enseganire kogenderwa senchiragete tiga egenderere yani buna ararire mirobereri onsipi te kubera gari now ekero kwaligereria Winnie Odinga igago kwana kwa niaba yabasaya bange nigago kwana kwa niaba yekegori egeke igone kiamiretina kegendereri umuikoyo naki ibuneke gori kemwe bange tikogendereri umuika nabo igesegia Raila Odinga yuko kanyubura yubu ya imense yaitu ya Kenya buneke gori ya Gen Z na millennials buna nakwa nabo muchakano ekegori kiga ngesogeti sana mangana igatanya korekana kurumia ke ya maiga ngesogeti sana kuganiobora yobya okorie squeeze antongo estoki bare at the ward level va question no mo MCA na kiotara koriki na kinya gitari etabwati mario na kie pareria oyo mo MCA etaraba na kie sukuru eriereiga the same to the MPs the same to the governor the women rep the nini baka igora somo president noroche questioning nero seeking accountability nero e culture yuko rumaega ntwa kanyerorire mono it's on the rise e yuerenga ekegorie kigeke kiara mukiri naende ekegorie kigeke gento kerekia information is everywhere ekegorie kigeke we are beneficiaries of free primary education secondary most of us up to the university level we are very bitter to what yes so accountability eri negenrete koko sabarai sana murai squeeze ndo chengano na bara yo mete bamenyere to gwoba enchira nere bare bintombire murai atakore nowadays because gokora iga mwana inchinkobori ari na kiereiga so that is one of the things abasai bagentete gokora that is also seeking for fairness and equality in our society. And again to kenda abasai babuenda gokora like ni ku fight the spirit of tribalism. Tribalism is nero ya obogesaku. Watu ira ni maega sana. The mtu wetu wagotenga mtu wetu. Uyo no yoito. Muntu wenyumba yaito. Mtu wetu ya torete irime chando sana to an extent toko elect incompetent leaders in the name of mtu wetu ogo ikagari mtu wetu oiba nkaso abono wenya gitarite iyo mtu wetu oiba para soba abantu na makoli mebagweta in the name of igono slogan ya we are tribalists na irwete nebweretenga we choose what we choose competence over tribalism and over big names and kila kitu torore ngumuntu uyu igeke ne umuntu igana akonye umungino uri uri kenyurari na nyare kurwanirira umwana uri uri kenyura ugari that is what we want na ekrayon spia okarekana mugaka musikiraila Amolo Odinga nyagosira nigari gasensemo yo position enseme kwa mere serikali na gotware title yo position asika kie miaka gwetani 30 bono kera tuchake kurua sumwa kinga kiria moi
Oinyore nigachagete kwambĩrĩria mugaka muikorwa so mwaka around 1980s Once the 1980s nonya ngakierekera isaringe mwekera swete siasa esiginyene ya ngororo pake gacha kwirira gacha kubekume emiaka kianda igebere tina emiaka ya chire 40 kerukuri 30 plus so no opposition singincha bene semere yo kwameria serikali urarire nekera ararire bona kegori gya sokire ikikire kegori ikikirega bono kya boni gana ninu bono more sensemo ya opposition na sensemo yende tubwata baraya baba nene the likes of kiamankia roswa ya DCP inse ya Rigathi Gachagua ntubwate nsemo ya Kalonzo Musyoka ikiamani kia Wiper ntubwate umugaka Daktari Fred Matiang'i baro nero arasensemeri kwa melia serikali ntubwate ba Justin Muturi ntubwate ba Midin Kalinturi ntubwate na bange position ye ngima mbabwate ensemo ya bekero kurigeria bachakire kwebanga bachakire kwebeka amo na ekero kweba ukwana ngwatora barabasaye nabasaye bono ngakiya ikire nigo mugocha iga mutusire mutwa maguru iga elio torore dukurate abana ya moibirisi to mupira hapa na pale 2027 toirobora yi obo iga nenyarekane mubwate si ensemo ya opposition nege kosi yose force area ganireta korosiwa bono iga na beko nyarekana depending on what is this opposition bringing to the table nki baranyare koneria basai what policies baranyare koneria basai policies echiga bakoreta ne chia magenderero na kigo chigo konyo musai ne chia hadi tu bagocha gotoa arafu korugabu chia hadi bagotoneri korugabu bake mesimi asenginche yaraberege korekana kurumaiga yaraberege korekana kurumaiga because okorigeria basai bange to oboete the political class obuwa bamboro sana no na bananchi abaiga baita baibori abaitu they fear the political class a lot azeki twabere du waka chikura lakini magenda rondo rikorora magenda rotayo umwana siasa baronye no bubungo onye 10 years onye 15 lakini igenda rakorata turiroche lakini uirana ocho umwana chibesa aenda nendo ona bananchi baikire ba lose hope no borai bata bona baraya baiga abantu batana no nche no kura tindi waka ni ngakero muntu ige kura ndero ige buna lera achire konsere miye ige kere mo ekura nali na morori so serikali ya opposition kego chana policies chiri chingi ya torarorenga enyewe binde biko ba implemented nabo bigo chenjo mabomo Kenya kawaida omo Kenya rio tari kwenyara because that is the large population yaba Kenya tubwate ba Kenya bange toraika we are living below average kego ikatorenya serikali ige kene ne nyare go ikerania mahitaji ito because twaruziri hope ne government igeroro nabo opposition nabo genzi go support movement ya opposition ngo mwerwite iranyalkirane nenga kiejweke kelimo igenete na ne konye ande tokane na yakre era kurukwa na bautan na ande ya bairo mogongo na beko bakongu abo bano na bego biri tore merrani azeka kemia kene na inde tano kuchumuti abego biri tore merrani lakini Kenyans are learning the hard way the cost of living is really high obogi mambo kongete people are barely surviving to kulino ene chimili satu a day sukuru amasoma akongire nyagita aliyo mangana yobo chenu no emali ogotaiyo mechano ni menga ba Kenya bagwetera eyuere gaki yaringinga nende ba Kenya nende bachandike twachandikire enough ekera tukonya gukwanira ega mugaka Raila Muloringa bono uyorarire ase emyaka ya magiga ekware kuigwana nebana ne katiba nebana document ose policy ose kede gionsi serikali gucherekerekyo kware kuigwa bangi barote bana konyo mugaka osomire gentekyo bas akuna haja na nchengera kwa gentekeke nchiko soma konyo mugaka otebere na gentekyo mbiyakere gosembo bekere gentekyo umuntu egena nakie mugaka osomire konyo otebere yes igombi yakere konyo kanire kiumbo bekere nase ekegori kia bono tigaturatiga so mugaka nigo na twira na twachaka kurumage gake ali ase twarura sabange kwara konyora na alichikolinde machikande bintu ndi byara korosiwe abantu badana ali bacho kugundwana egenteke niki yakiare ko osense moyende kumbe nali umuntu atukirare zina we
gentegene kibekia gaki paka rinde ase bintu biri bigwakirwe ekurana ki mo Kenya takerego kobeke gechara kiao kyo gwa approve as a public participation lakini bange bare gosomana konyo mugaka otebere nekinya public participation bantu baburi batabana igombi yakira singincho mugaka asoma toja seke gori kia bono abona asore na boigo naye ore ase omuraye gotebekana na muri gosoma bintu binge na inwe korende abaraina ubako basomera omuraye konyo chote bana ekiombi yakere gana useba kora biko kuna misinterpretation abago chibara mentere bintu byabo iga gente kyu giaitwa gosoma more gose muri gosoma policies na kindi gose kire tu emesa giganeti participation naye kurwa seke olieke ntu anya ko experience generation ikubwatelia mangana ya serikali na generation yetu this is a generation where information na gote bierekera asi no ine finance bill ya 2025 atebekana mwasomete ningo yoga tantu asome nkwaroche bunge gotebekana n'abantu mbari bagoche baba insight baba segitana gentekekere bobe gentekekere gane gekogera nonye abantu basogeti guchia se chi street gokora ukorobekana abaraye bako basomera bantu bali basogeti guchi street gento ndatebe bantu bali mbarenge steered na onde bwensi bantu bali mbarenge steered na onde bwensi onye gwasokire guchia maandamano no elimo and you listen, you engage na bantu bali nabo manyanga bantu bali mbaraboka besogeti ku nyumba bakereta that is just to clear the air nga kubekera opposition bosa nga no opposition nga yaba to street criticizing the government yeah onye no opposition the last time I checked opposition konyara rigiji atari opposition was Raila rigiji agaraso ko rubo gambi rigiji na riacha ko opposition omwako yoiga rigijita sogeti kuchi maandamano aba Kenya boka be sogeti same to last year rigijita arengekera abantu bagwe so parliament tari kuoroka so tingo tanga ba Kenya especially ke orieke kenkeri gosoma ekorieke kenke maitasikiri misinterpretation ya information nero lakini to go misinterpret a whole finance bill ngako page 1 mpaka page o misinterpret finance bill ngima ya asengi nchwe language iri batumekete gali nigera enkongo nchergete ya munu go tumekwali no moko one or two bills can be misinterpreted because naro misinterpretation teyo neringa we have different opinions towards things, towards issues, towards matters na bongo so megente keiga concludiga na bongo so megente the same thing na soma you conclude otherwise. So nabotorigo, that is not misinterpretation. That is differing in opinions, which is normal to human beings. Ekera yuago korekana especially kera tu ekera senseme ya decision making because nigo tukorifa umugaka oyibona urarire n'umuyigoye ogendera tebinte binge and then tumanya uche wikira bono uburayo bona kibuche kwendera gutumutwa when it came to personal decisions ari ko make chi decision gite cyane ngichinkongo baka muntu kuri wa 10k mugakara kyanyari kana ikiga lakiri baadaye bande banchirana abande nigomo era guchake sabali inu monyora guchimutwe in terms of decision making asaba sai baba ono gotebekana na kumsana when it comes to decision making asike gorikia bono na we are very poor ekere gwikira asoko make usigokora energy na kira kwanira saigo because nduneke gorikiga we have a lot of interests which are personal. Kero mondare no kwani kwae. Kero mondare. Kero ngera te achieve personally. Ono interest yecho bono na chichi kuchiara ta conflict. Eke ori kya maega at least naende mbasi gitabarai. Compared to us. Maskani bado naro. Maskani ayu apungui. Abantu nabakesana basigitabarai. Because unless you are doing the right thing is when you can earn a respect. But if you are not doing the right thing ko unrespective so interest chigeka chigo chiakina na mwene mwabantu no chibunare nenda mwam kiko chikiarete mechando sana ono eke bigori bigabinde kyamaega especially okonyora abantu ba delete na Raila okonyora most of the time mbabu ate interests mono barabumbare nge gari boro mugakoria batebi toko koreke ngwa achieve toreke nento gwa achieve ekiga ekenko bakiri and now we need abantu bali you know go convince your moto you must buy their trust yeah lakini bora ontu
Ntuna bera akongu. Nende na bako bo muraye lakini tubwate trust iri abantu. Woseki. Wosobo murai lakini yonyorenga you have a lot of issues to go fulfill what you want to be team yao in order. There are a lot of loopholes in your team. Ekaro loopholes chire chinyinga se team yao na beko bako ngosebo. Koseboka. Wono omo chando yoro noro sana. Abasae of course umugaka Raila Amolo Odinga umurai gwenseri tskuli yale rekera gukwana arwatebara Raila Odinga nigarenge a very stubborn when it comes to the vision that he believes. In a statement he very strong. Una umurai Raila Amolo Odinga nyagosira bono nigarenge stubborn ekerego ikirase vision asegento kirigenete na egenteke igambi yakere nekene kiganiri gokorekana nigarenge very stubborn. Na aseke golikia bono, that is Raila Odinga who is gone. Aseke golikia bono, ekotabikana na eke golike kere stubborn. Asekere kemo. Na igagara nyone no moyega nkwaro chegoro asege tigia Kasarani of course no chigo chakiraga bwasa alikuwa roche kago korekana and of course umoyo ito chakirete Kasarani kulendo chakirete asege tigia chindege. Kero konyoro murobiro bekere nchiragete abasaye n'ababurukanu bare. Ene riri tari gutume kuna abasaye babone aseke golikia bono nigo kere kiburukanu. Na niko bawe kamwa suspend peace. Yani omolembe mukora abe konsemo kwanza. Kermo abe kiro omolembe nsemo ekende kemenye kubwatia yandamanya kubwatia nigeko gerana nonyino gukwaruzana nebyombe biga byo kubeka uburendi bona buno mugo kimwetanira. Togere baka segitia Kasarani inkwaro chigi yakora kane tegoro. Kero keria omubera bakenya batete koro omubera tokirete kibura buru kikaboro. So ayana aramangana bona basaye bakubekiruna inwe number 1 basaye niko baraba burukanu nigo mwanze kibura buru nigo mogo suspend mukubeka omorembe ensemo. So mangana ya igamagima naki uraya kwanire asobwagale basaye bari bantu baburukanu. But the government has always tainted abasaye n'abanda manaji and the demonstrators nga n'abantu baburukanu. Igo yani igo no kubekerwa esuti etaliye yaino. Okuriye ekibura buru kiri kyalengali abantu bali inkomboleza balingi. Nabantu balingi namagombo talinge nko batete ngamba bwente bakora kiburukanu mbobe korete buraburu. Lakini rende naro talikera se bantu bakoreta buruku. Una ali goro igento kiri yakorekanete aronki yalengi kia lakini tima eti are exact link ya trigete ya basigari mpaka baga shoot because mba shoot eti abantu mpaka gire goku nabantu bande mbali bakira masasi basa mbali bantu baburukanu as long as ninki aye the other party inki ekiga keko baburukani juu mondo tago chaiga musigari naro tingo tanga musigari naro nabwate nere no muntu tari raisi nara shoot bono these two parties also mbabwate ne meeting bunango chinarora but also mwananchi ngo cyaro mo trigger na also basigari bali mwanya bantu bali na barabu mbabwente bamanyenga abantu abagano baliga kuna igora aronkomboleza kuna igora aronkomboleza barenge go ikabarenge matanto nkomboleza bali differently especially bune jamii abagere umuga kuri nere nanchete amandamano nebintu binga bunebyo bona abafuasi ba yani ogotwekero nigo kubekirwe gutwa yegentokeria kware gokora abafuasi ba nabo bali igo n'abantu bali mbalingi namayanda matakero neri yanda nabogo act weirdly nabogo anyora gwakora no ebintu otakagireti bono yabantu bali yonye barete kibura buru ayuna magoso lakini rende na police mbabwente ba find ways ribagari ogotumia live bullets ose rubber bullets tumie tear gas monya bantu naboba abo bagotama mbuye tear gas ekumise kubwali sasi ekero tugokwanira ayonsi mwanchomo ligereria chidaika chatgirange 22 eriyo chire chinse 12 cha bono mogoroba ime Soko TV oboroso bomo gusi Raila Odinga atari gutumeka besa ase aso paswedi abantu ngweka koteba kare na baraitu bwate babono iga ekero bategeti omwegeni use mwikaranse mukwane mwigwane egente getanganya akora ara kubikira kwansa na
esoda ayikwayiruka esoda kerwaru kwane watabana wikaru esoda na Raila Odinga akerokoria lyo baraibwae iyagotebekana na tare gutumika besa iriko win gusogotebya abantu bache nyonu kurangiria abakenya na ninchuma bisoka koragentu gete na gentu gete tare besa ari gutumika kurinde umuntu ayebweka nukumwigana kuri abantu bamwigenete nigare buna kwa negento iga nabo ile karansi abantu asege karoiga mwachaka gusanga basi ukoigwana nkore kwari gocharo lakini asinga kichiabono nigo nichinga kicheria kiroyomo uchakire kwegene besa sana na tutare karansi gatokwane karara bekango akanenga ikali kwanza so asensemo yabasaira ali mwatabire na number 1 mangana yega yichibesa obokurum because sometimes na be language go tumeko na ubona no bokurum na besa ituchiete ukarusukuru ali okareta na kwayeraniri gocha sende libo gokora emirimo nechinga kitori chiabona nechinga kichiria abantu abange begenete the power of money chinguru chiebesa abasanga imo kwebeka osenseme yega because ebesa nero ni bwati chinguru chiae na umuntu noro no bwate chinguru chiae mumanye gocha kwegenwa na kene nkogendere muri burayi wense twa Kenya na kweneki ama unchiro lingo kole kanale uko rigeri umuske Raila Odinga egento kiagerete abantu bakamutrust sana neringa n'umuntu rengi n'umuntu minute ikira gukwana onyo gukwana nga igontete bintu bibeiga ekene na bintu byalenge koba onyo go question onyega question for anything tarenge muntu tabwati musimamo omusimamo ye nende kwebeke gekoro kiri mwananchi Raila Odinga was from a very good home tingotanga n'umuntu uchandigete gusote segete but he left everything anga berete boye I enjoy yobogima amenyo bogima boye bunataete without listening to the people without correct interest chomo na inchinga ichire but he chose the hard part yogo chanogo tegerera umwananchi omonto yigonse especially esabete umujumbe ensemo ya Lang'ata na asapa fuasi baya bange baringe bafuasi baya no maida sabako bera kibra chinseme cyo chaka wangware emeta yugo konyerigereri nemeta yo mwananchi orense so ne associated mono no muntu ore komona agento ngerie kiyabu no muntu ori ore komona orochinga tabwati kwenyara gusenguru chinde chonsi ase society korangu muntu narekene oroche muchanda gwetera so that pulled trust yabantu abaiga una naote yabantu abange Kenya igana average below average bona yani ega abantu bakamwege na abantu bakarekene umusacho yiga nero ratoko nero ratokonye that is what pulled that organic love eli ayeta alinge kugurwa oko tebonia mambi tokosoka tunyiti agasi abantu twasoka oko tebanga mambi tokoenda Jacaranda kamukunji umuntu osoka because ya maitege ntumuga kuiga kurwanirira kuikageche konkonya nche buno mwana umokenya wa kipato chachini lakini bona goko ligereria baraya bagatugwate bono iga baraya baiga tugwate bono iga they don't have any history mbabu ati musimamo lero no murayo kuboka atebeke mambi atebeke mambi urukira otebeke umuntu buno yu na beko bako kumwamini bono iya meke abananchi bateba nchebono gikire ndaroche sumurayo yiga tiga twansere ngere juni maite kinde kiyago cha konkorera kiyagera abantu ba lose hope kabisa na leadership ba lose hope na kerege na kerege abantu batano ekura nje abantu mbale kumeke nyorali umuntu agote inje na tigete gwaka chikura kare kyagira murayo yu kende kiyago cha konkonya mwana nere gweko gochigwete ne wetenera go kwemenyera bumabwae nende tumera na after myaka 5 igo liria cha gosabe kura na liangane lakini nche myaka 5 nende kure yu ayo nyegura lakini ase myaka 5 nchenga service delivery mwana siaso igata tayo so that is the difference to what
ese oburai buribwa mugakuri abwate n'abantu bae the relationship abwate na supporters bae ne relationship iga tubwate na abarai baito at the moment barai baito bari trustable ekero okorigereria mugaka Raila Amolo Odinga nigegenete na amaunchiro lyonsipi nigo agokorekana gwetira sinchira yekura na ekero ari gukwanira ikura engaki nyinga kerkeria abana inchi usengaki ekiombekerigete tobo chode ni chimbebe every time kiari gwesoke nangu chakere kolikia abantu niga ari gosoka usegeta abantu na kwanyena unde bwensi otarabwate kura gende bwate kura na maunchiro lyonsipi alioganete nigo arakorekana litukoliria lyekura na lyo rachoro murayo lya oganeti elia chekoreto burayo bya na maunchirelio asikende gyonsikeria oganeti lakini ayo spinga gwekana gwetera senchira yekura korene tali asenchira yo kugenda chipara kwenda gukora ukorobekana na labra gutena chigari gurukorama gusechise ikibura buru now ase engaki yaboro konyanto bwati kiombe aba commission bekiombekeria getene toba choli ne chimbebe commission ya chorwa whereby ento bwate Ethacon nero munyakirgo amona ba commission abande mbaigorera muroberio wabasai kwerikia elikonyo lekura so that amaunchereria na kirionsi bemuganetia korekane no mwaka bwe chilfu ibe 25 na ibere gwetera se ekura yao lakini akero koriria data ngo konyorana umubaromoke sana bwabasai gwekera boniga ngo esogetie kubwata ekura na muganetia amaunchereria korekane na kia amaunchereria yegara korekane konye umubaro monene bwabasaya tore sokya kubwata ekura singinchi mubaro iboniga nigore omoke sana umubararo no moke na wenche na aro na rote ne anyamira ka undi nero ya ngondo getimo within a span of 2 weeks ukanyarana to 19 book yebon ba register which is not a good number to wante inga kuru 2022 up to 2025 nechi ID 19 chioka chiasokiri chiabasaye balia abasokirie chiasokire so that means also abantu ba lose hope yani oko lose hope paka wekera tutete kubwata kura because hope yawo soko semere kwa okweranirwa niwo rakwera litukuriria ogwake kura that is why now civic education ne bwana tokorwa sabasaye baito abasai baito baikire baro renge serikali yiga ne nerebunere teri gototegerera you know we want to be heard ntutete gotegerera usana nene ndobwati mo chando as long as tuategerera the issue ne serikali neri teri gototegerera ose ya totegerera and it does the directly opposite which triggers abasai mo so civic education ne bwana tekoru sana to these youths bamanyenga ekene ekura yane ne yamana ekura yane nere ragerekanye ige change ekura yane nere rarete nere ragere nchoro murayomu omu ya egere numbers yechikashnyara kuba chiko increase egere obonchoro bonyara kuba so mwaka 2027 lakini niko na imani kuwa basaya bange ko register bari chikura we still have time this was the first phase of IEBC ko igoreru so we still have time lakini time te yonara basaimba bwente gosoka pe register na bakichikura kera tukorera mugoroba obone gichati chidaikanga community chira chinsa 12 chabona mugoroba kerekeria tuguchigukorera enkwana yaito ya benasi omugoroba oyigana mange wesomiri aye na sara kabisa kurwa somo gaka Raila Amolo Odinga na boigo amange nare unde bwensi keransira se keroge keiga liboli ndire limo liengenjo sana na aberegi nkoirorera gose guikatoborania mugaka Raila Odinga no muntu bwanchire ade ikomesha na ndeni gangire yani kugwanche kulingwanchite na nokuo na ande nkwangete so ekero kubweta ni binte biga byonsi na rali alia wesomye kurase mugaka Raila Amolo Odinga na mono boigo gochiase uburayi bwaguchimutuga iga igento ngwesomye kurase mugaka Raila Odinga nkeringa stick to your vision uburayi buliorengereti obuya tema go stick to it omanyenga na kyokobo achieve Raila was very consistent in standing with the people na better consistent sana age brand buno muntu okuunderstand omokenyo kawaida Raila ta change timbake ingaki omoyo nenda se engaki enkeigo ochaso gusira kwae lakini emiake mengi omugaka uri natenete nabantu
so nchebuna umurayo moke nabo nkwegeranga all powers belong to the people na bara abantabu goika mbasike nende goika mbakorera maya in my capacity onye gingo so asoburai gosoro ene community njenginge ntenga nabo kubumurai aso andonsi asore no ena aria se kenyoro no engai. Another lesson nkolan kurwa Raila Odinga is the fighting spirit. Raila lost elections 5 times. But moisonde igana kwananga tasa ineti na Ruto nga amangana 2 term. Era by one and the broad based take around back at 2027. That shows that this man still had an eye on 2027 presidential elections. So this man died fighting. So as a young person, just believe in yourself and don't give up on your dreams. Raila died while still eyeing to be president. So as a young person, why should I give up now on my life? I'm on my leadership journey. Yeah, there is still time and you can keep pushing until you achieve what you want. Miamano asugusanga kwa bono mogoroba kerokeria tugukorera ngokwa edagika yamo gekogera muno ne chisekunde 30 ase engana yago yo mwerio mogoroba obono na monenga kieyiga bunense egenderete kumorera Raila Amolo Odinga engana yago yo mwerio gukorera nererie ngana ya nayo mwerio neri kwanza nkorera naba Kenya bonsi na mono familia yo mogaka Raila Odinga mwasiriri mogaka bwe family aba Kenya tuasiriri tunamuita baba wa demokrasia. Yo demokrasia yake hatujui kama itaendelea lakini tunatumai na vijana itaendelea. Wonege ntuturakore bunabasae tubwate chikura egera tunyare konyoro burayobia. Hinere nkwana ene omwere. Miamano mwanchumo rigeria ase ogotengera Nsoko TV kurboga kete chinsa 12 kwa bwatire merobere yonsi gwikira bono igachi atigere chidaika kianda chirage chinsa 12 chia bono mogoroba gikoraga ense ya moya bono mogoroba nuchie kwemanya amange na mono amaya yensa eye mwaka ruchi 10 na Clinton onigeri tukeriga ya Ijumaa tariki 15 na ibere elio bwemanya na nara lya akorekana kuro chingongonga ao na mono ekerekeria ense egendrete kumorera Raila Amolo Odinga genda gutwara uborigereria obuya ase merobere nde yatigere yerituko lya rweke lyankyo elietariane Ishmael Mogere.